boy name with idiot. Na so Mabel don dey curse dem dey go ever since. No be today. Hello, guys. This is your start. Mabel don dey curse dem dey go no time. This one, the grandmother was trying to tell her, "It's okay, thank you." They begged this lady. At the end, they say, whether na they give her pikin, whether which pikin dem dey. Thank you guys for watching this video. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, oh, show Proud Mom, you are highly welcome. Thanks for coming. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow all my pages, please do me a favor. Like, follow all my pages. Share this video. Let us analyze Oma. Okay? May we talk about the Ojuju. Ojuju wey grandma. You understand? Ojuju wey grandma go carry, whether e go kpai KO family or e no go kpai. Okay, I dey tell una say Monday to Friday, Monday to Thursday, I dey go school four times a week. So, talk from Friday. Good afternoon, good evening, everybody. Please share this video, guys. Wherever you are watching from, share this video. You go there, person dey send me message. You go finish. If I finish, I will reply your message, okay? So, my people, about the Ojuju now, I tell una say, I dey work to time. I fit tell una say 10 o'clock. 10 o'clock, I no get chance, okay? I no get chance. I fit dey busy. You know say children no easy. Now let me one day ask. Okay, so una no mind me if I no do to time. Okay, so before night on the 10, everything wey I dey do, I will dey pause am. This Valerie matter, we will dey talk about am. To the people wey you dey talk say, wait, me I pin number here. To the people now who wan call in, I'll pin number for the two side. Hold on. Una call in, we are doing riot. We are seeing riot thing on the 20, on the 11. We will be talking about this thing. And because if nobody come out now to go and pick up Valerie, once Valerie has been picked up, nobody have right to fight KO family. Yes. Nobody, oh, sorry. Nobody have right to fight KO family because they no collect pikin from anybody. In Europe, there is law. There is no black market. Even though they won't come out for KO family, they need to follow the right procedure. Anybody wey government give pikin, anybody come and say, "Na me born the pikin," e no stop the person from following the right procedure. Okay? So, our nonsense in social media have to put an end. We, Edo, not just our nonsense, the Edos, a general, we, the Edos nonsense, have to put a stop to this because all the trap na we that they use for rubbish. Wetin no dey happen, na we that they use. Please share this video, guys. Share, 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 share. Okay? I call Mommy Valerie, Grandmama Valerie today. Okay? Tomorrow morning, I don tire today. I be wan use am do video to let una know say Valerie, they no wan carry Valerie. What they want is for Valerie to be there. They can make just dey there. You understand? And Valerie no fit dey there. Valerie needs caring. Okay, please share this video. Okay, hold on now. This person dey call me. Hold on, you call person once, she no pick. You know say maybe she dey live. You wan discuss person with, she said she wan discuss something with me, say she be single mom. You hold on, please. Okay? We get even TikTok for some time now. Eh? I abandon una, no worry, I go make small video for una. May I remind una say, we get Facebook, oh, matter when e dey, una know say I don reduce, e no easy, saga. Ah, boy. You understand? See my eye, I no fit go do am until we see the end of this matter. You dey feel me, even though I look like crazy person, make una take me like that. You dey feel me? So TikTok, I go update una. Make una follow me on TikTok, Proud Mom Gist TV. Support me, guys. God, support me, guys. God bless you. Okay? I go update una because we get for Facebook, na dem dey find pikin. Na papa dey find pikin. We dey settle matter for Facebook. People for TikTok, make una never vex. Make una dey just dey there. Okay? I go follow una up. I go drop 1 minute today to remind una. We dey settle of Brontoway for Facebook. Everywhere just dey pending. Okay, I dey YouTube, I dey Facebook. Follow me on Proud Mom Gist TV. For my YouTube, support me. God bless you. Subscribe to my YouTube as you do. Na God go bless you. Okay? I call Valerie grandmom today. That woman really need to talk to. If Valerie family, KO family insult that woman. I'm sorry to say, madam, you even senior my mama. She no do bad. I even control my temper not to insult you. Because we what deserve it. If person turn to old woman, I mark you, sir. Who need money? I still tell us who need money may go work. Valerie is not a budget to anybody. Please, guys, share this video for me. Valerie is not a budget to anybody. Okay? Nobody should drag Valerie because of benefits. If you want to have do something, content wey me dey create so, KO family, you pay me, you give me star, and na God go bless all the supporter for the star. I appreciate. Okay? God will definitely bless the hands that support single mom. You love what I'm doing. And a lot of presenters, they write me, they tell me they don't like the way I talk in the KO family today. I warn una, una no try again. If una like, una go play my voice record for public. I don't care. As I dey talk am so, una know me. As I dey live my life for Facebook, na so I be for ground. No duplicates. You dey feel me? Una dey feel me? Una no call me for rubbish. No presenter will ever should call me. I'm not a friend to Edo cyberspace presenter. I no get friends. I no get enemy. My page, I no dey do favor anywhere today. If to say I dey do favor, now I need friends. I no dey need una support. Who love me, you love what I'm doing, support my page by star, by sharing. Na me be the first Edo girl for presenter with 25,000 share. No be KO family. I do the video tomorrow. I go post am. I talk with proof. You dey feel me? No be KO family. And the stars, when you follow the stars, make una no call this number, eh? Number wey I pin there, make una call that one. If una no call that one, una no. Oh, sorry guys. Sorry, na wrong number I pin. Okay? First Edo girl. Sorry guys. Sorry, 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 sorry. Sorry, wait, make I write this number well. First Edo girl wey 25,000 share. Una no talk say na view I dey find. Na lie o. Na lie. I've been in social media for almost 2 years, but not in Facebook, okay? Not in Facebook. Before they block my YouTube for Facebook, wait, wait, wait. Let me put the right number. Sorry, guys. Make una no vex. Okay? Before they block my YouTube wey I take come Facebook. Thank you for the star. Before they block my YouTube wey I take come Facebook. Where the number sef? Before they block my YouTube wey I take come Facebook, I have organic. No, I no dey buy view. I no dey buy followers, okay? I no dey buy view. I no dey boost. I no dey pay for boosting, okay? For this Facebook, I'm only 6 months. But for YouTube, I dey do my things there. No problem. I no want wahala. Forget my character for live video. I be person wey no need wahala. But as I dey for YouTube, they say they no go let me get peace. Me, I dey there, dey suffer the grace for there. Yana ya kpolu now, una draw me come out. Wa kpolo me lati, and una say I get the talent. I can do it better to create content, to start creating. Yes. Then, if you no beat them, it's for you to join them. So, I display my talents. I display my talents, and under 6 months, I monetize two page. Now the third page, na be Proud Mom Vlog. Please support me. I share my link to them. Na the same shirt I wear. I dey live then as I dey talk. Make we surprise them. If una wan really favor me for KO family, follow that page for me. Follow my new page. Follow all my pages. I beg. Favor me, no be money to follow page, no be money. Okay? So, I no come live video for money. I no come live video for favor. Okay? I no know how to lie. If I lie today, tomorrow, you go catch me. I be that kind person. If I lie today, tomorrow, you go catch me. So what is the need for me to lie? So live video presenter, please. I no get friends. I no want. Right from day one, when I come out, I be one man squad. I don't ever join GPC. They dey write me say I wan join GPC. I don't ever join GPC. No. I don't join organic. No. I be only me. Only me. And I no get right to go to anybody page to talk to anybody, say wetin you talk. You talk it well or you no talk it well. You dey feel me? You have your opinion. I have my opinion. Social media is for everybody to live their opinion, not be to control anybody. Okay? Don't follow me because I'm fighting for KO family. Follow me, you love truth. Support me because you love truth and honest. You love children. I'm not doing this thing for benefit. If una won't give me anything now for una mind, I'm not price am. When I come out for this KO family, who I dey fight for? Na Vera. Because to tell you that I am a woman of honest, woman of truth, woman of freedom. I fight for freedom. I fight for honest. When I come out for the first time, who I fight for? Good evening, everybody, guys. I fight for KO family. Like and follow all this page, guys. Thank you. I fight for Vera. When KO family say he wan sue her to court, I see the truth. Say, na wetin she see for social media, na she carry come out. Hold on, Mona, hold on. Mona, hold on. Call never reach. Hello? Hello? I beg, me I first talk this one, okay? I beg. You fit call me 5 minutes, I beg. Okay, I dey watch you, I dey comment section. Please share, thank you. So, I see truth say, na saga, na no be Vera talk the matter. Thank you, thank you guys for following my page. God bless you all. I get short video to appreciate you guys tomorrow. I'm not doing it for favor. Ask KO family. If you pay me, I go talk am. I no get anything. And if they pay me for this work, I deserve to be paid. Yes, for instance, I am not demanding for money, but I do it because I stand for the truth. You dey feel me? When I fight for you, Vera, when KO family say he wan sue you, did you pay me? Did you ask me to let you know that I'm not a woman that stand for corner corner? I stand for the truth. You not pay me. You not send me. You send me. That time you come out, they call my name. Do you sue me? No, you not sue me. Thank you. So, as I see, I say, no be wetin dey ground you come dey talk. Now I say, ah, this pikin is too young to be humiliated, to be embarrassed, to be trying. Ah, forget wetin happen. Even though anything wey may happen, I don't care to know. To those that is trying to intimidate me, to oppress me, to make me stop supporting KO family, I stand for truth. You cannot stop me. I don't care to know anything. All I care for, take this girl out of social media. You people are fight. I'm fighting for, I dey talk to Valerie. All of us, eh? We dey bring down our image. I no join because go and watch your cartoon. Because I am, go and take a tablet. Oh yeah, close the door. Because I am a woman, human fight, human rights. I no get friends. Only my friend now, my lovers, my supporter now, be my friend. I no want make friends with anybody so that I can be free to talk the truth in this social media. Yes, support me if you love what I'm doing. Not support me because I get who I dey follow. So as I see, I said the intimidation, humiliating a 14 years old child. When e be say I dey abroad for almost 17 years. I don't care who wrong. I don't care who right. What I care for is to take innocent child, a motherless child, out of social media. Not be matter of social media. Every matter gets where they dey talk am. Even though KO family brainwash una, according to una, what una dey try to tell me, I don't care. If person tell una say I go do am like this, e no come do am, you get right to sue the person. Not be me una wan sue. I be na let me my body una for no road to court. Not be only my body. I be na me una want to start am. Not be only my body. Leave, take this child out of social media. Me, I'm not judge. All I talk about is leave this child out of your mess. You are not judge. You are not the mother of the child. Me, I'm not the mother of the child. All I fight for is justice for Valerie. Justice, freedom, humiliation, oppression in social media. Okay? Oppression in social media. Intimidating people in social media. A lot of people do it. When you get problem with even your husband, they go say, "I wan carry you go presenter." Ogun dey kpa una. I dey here. Any man, when he carry his wife come out in social media, I will beat you out of it. Yes, we have to stop it. It's too common for our Edo people. Who dem dey carry and go give? Na our Edo people. You no fit talk. To even do video call with your boyfriend, with your wife, with everybody, it's a problem because of social media. They create am for una to dey do bad bad thing. Yes, I don't want to follow una step. I don't want to follow you people's step. I want to make a name in the rightful way without fighting my mother, fighting my children. Anybody wey dey fight me, fight my children, you will know say na my truth that they fight me put. Can I prophesy? I'm not fighting Vera for her opinion. I fight her for talking to me because since I've been talking in this media, I never insult you or call you fool or illiterate. Respect is earned. I'm not your puppies. You no senior me. Vera, you no senior me. You senior me? No. You no senior me. Madiene. You no senior me. I was born 1986. Okay? 1986. Na next month be my birthday. So I'm gonna prepare my birthday gift. You dey feel me? I no dey fear. I no dey hide my age. I no bad person. I no bad person. If una carry me to court, I never go court, me I lose case. For the 13 good year, for 17 good years, almost 17 years in abroad, I never get strafe. Can I prophesy? I never get. My record is clean. I never go prison. I never go prison. Okay? I never go prison. I never get fight record, say record to go prison or strafe come come. Fight when it be fight, strafe must pass and come. If una get argument, you can call police to settle the case in abroad. I don't call for arguments. I don't call for oppression. Yes. Say when you come carry me go court, I'm waiting. Me magic court then you go. If I follow you go court, you will come out of court, you hate me. You hate me more, you say I do juju. Cause I get sense. I know what to say. I know what not to say. I know what to do and I know what is right. I know I'm right. So I'm not scared. And I cannot back off in this Valerie case. Until you people, if you want me to back off, you put an end to it. You cannot intimidate me. Anybody, if una not try am again, write me for WhatsApp. Anybody when you get message for me, drop am for your Facebook. If I ready to answer you, I will answer you. Okay? Anything I want to do, I'm not scared. Take me to court for my truths. Okay? Take me to court for my truths. I'm not scared. Thank you everyone for the star. God bless you. God bless you. I appreciate. Take me to court for my truths. Atematagbe. Egigbeme. Take me to court. Please let me share this video to Proud Mom Gist TV. If you don't know, say I did live video there. Okay? Before we analyze this issue, we will analyze am the way e be wan gbegbe wa. E go gbegbe wa. I don't care. Okay? We are not judge. Facebook. Anybody wey dey pay person to come humiliate social media, if I come across am, I go insult you. Okay? Follow the right process. Disgracing people in social media doesn't make sense. Hello? I'm on live video. Please, can you hold on a minute? So, disgracing people, bullying people, bullying innocent children, is you have to stop. If una want to give, I no dey fear anybody. Una dey hear me? Imu oma, no reason am. They no dey kpa two times. Agbigbafa. People dey wey no reach my age before they kpa. At least if I still kpa now, my children don recognize me. Magukwa. I get children. I no be burial wey they go still bury without I no get pikin. Imomo. Okay? I get pikin. All those bad names wey una dey give Benin people, una turn us to bad people in Edo cyberspace. Nobody dey talk to because dem dey suck their pikin, their mate nyash. For what? I can never fight for my fellow woman in social media. I can never do pop piece for my fellow woman in social media. Never. Dem never born that woman. I come dey fight for my fellow woman. You dey craze. You dey craze. Who you help? Who you help when I wan fight for you for? Why I go fight for you? I talk the truth. I talk am the way e be, no favor. Okay, if you no want make dem talk am the way e be, do true, do something good. Say it. Analyze. Analyze it good. Yes. Analyze it. No favor. Okay? No favor. I knock am. I no dey fear to dey do nyash. Imo wa. Since una never kpai, we wey dey inside house dey look una for social media. Una no kpai. Eh? Na wetin una dey do now? We ready say, ah, these people here now, dem don too do for social media. Dem never kpai. We get that mind say, since una no kpai, ma kpai. Me, I no go kpai. If una kpai, I go see say, ah. And I see no reason, I will matter. No. Okay? So nobody should call me. If you get any message from me, on your live video, okay? If you insult me, I insult your mama. Because as far as I no first find you, I no first do you, you insult me, I will insult your mama. That is sure. I no dey talk am two times, okay? I go insult your mama. I no dey first dey find person. No be say tomorrow, una come dey shout, "Iyaka uwe o, I no first do you o, wetin I do am o, ima emi uwe o." I no dey answer person when you do me o. I no dey answer you when you do me, when you don forget. That time you come dey shout, "Iyaka uwe, Iyaka uwe, Iyaka uwe." Yes. Una no get wetin una dey do person. If I first do you, so that time, no, this so so many like me. For social media, say your mind, say your opinion. Don't control people. Don't control me. Don't tell me what to say. I'm not in support. I no get friends. Yes. I no get friends because I no want. I'm used to it right from day one. Na make me no get problem for abroad. If you want to be a successful person in this world, avoid friends. They are of no use. Me, I no use. All of una wey I don see as una don take make friend. Today insult, tomorrow friend. Today insult, tomorrow friend. I don't need it. Okay? Back off of me. Leave your opinion for your page. I leave my opinion for your page, for my page. Okay? Without no insults. If you insult me, I insult you. 50-50. Draw. Okay, guys? So let us stand for truth. So, guys, make we analyze that hammer. Aye, oh, Ayelala no dey kpai person. You dey feel me? Tomorrow, our conversation between Oma, Valerie mother, to let una know say these people not ready to go pick Valerie. The way she dey even dey talk, dem don tell her say, if anybody call you, tell her like this, tell her like this. You don't understand? So, I go prove out to una say, when I dey ask this woman, say, if KO family leave this pikin, who wan go carry am? She dey tell me say Promise. Promise ready to go carry pikin. Dem no ready. I call am to respect this woman, but she no respect herself. Like, KO family, if you call this woman, this woman insult you for your good. If dem say you insult am, you are very right. Okay? You get right. Because whosoever wey dey fight you for your good, madam, you are right. You get right to insult am for not appreciating you. All they should be doing is to tell you that I appreciate your good work. Not for them to be raising voice on you. You are not a puppy. You are not a baby. You are a wife. You are a wife. A wife of a man. You are traditionally married, everywhere married. You deserve some respect from any bastard. Don't be a man not to respect yourself and wait for people to respect you. Respect yourself. KO family, if you even curse that woman, you did well. Share this video. You did well. I know, you no wrong. Who say you curse old woman? Old woman, for me, I fit curse Ejoma. If you no respect yourself, dem curse you. Yes, now. You no respect yourself. Dem dey push you, dem manipulate you. Today you talk this one, tomorrow you talk this one. And you are not ready to carry that pikin. Wetin una dey talk? Na leave that pikin for government house. Who does that? Who does that? Who does that? Una dey eat. Day go break, una go eat. Una children dey happy. Make e leave am for government house. E no concern am. E no concern am. Says by who? Says by who? Because una no care. No be una pikin. We, the mothers that love children, care. Valerie cannot stay there. Don't say that. Don't ask her to stay in orphanage. For what? If person no dey wey he wan take care of her, she can stay there because she have no choice. Who dey put sugar for him mouth wey he no take? Women, it's time we wake up. Intimidation from our fellow women. We are doing this for ourselves. It can happen to you. They are blocking way for others. Especially we, the single mother, stand up. Let them not start supporting irresponsible men. Share this video. Irresponsible men. Carry your responsibility. You leave women, you leave woman, not stop you not to take care of your child. If you leave a man, carry your responsibility as a man. Yes. Yes. If you leave man, carry your responsibility as a woman. Go and take care of your child. No child deserve to be a motherless. No child deserve to be a fatherless. Yes. No child deserve to be a fatherless. I'm not scared of anybody. If una like, I sleep today and not wake up. At least I don make name. The good work wey I dey do for social media, at least it's a pass mark. Pass mark. If you check all my comments, you no fit tell me say you smart pass my viewers. We the presenter, we just sit down here dey talk. We get people who make record. You wan tell me say everybody wey just dey support KO family, they are all doomed? Na una get sense. Abi? They don't know what is right. We are doing this for ourselves. We are doing this for our children. You don't take care of a child. You are suggesting we take care of the child. Are you mad? Did KO family owe promise excuse to take care of Valerie? Are you stupid? Eh? Did KO family even need permission from anybody? She followed the right procedure. If she is not qualified to be the father, to be the mother of that girl, they will not ask her to carry that child. We are not in Africa. The law of Europe is very strong. Not the law in Africa. Can I prophesy? Yes, you are not in Europe. Grandma, you are in Europe. We are in Africa. We have no law in Africa. We have no law in Africa. Here is a Deutschland. Austria is a Deutschland. We do things by law. We do things by rights. We do things by document. We do things by fire. This is what we do in Europe. Here is fire that speak. Everything get fire. Okay? Freedom of speech here is not Africa. 14 years get choice. 13 years get choice. We know our rights. No be Africa where they for dey intimidate people. To intimidate people not to know their rights. We do with fire. You dey feel me? We do with fire. If your record, anything wey you dey do is documented. So you people should follow the right procedure than to be disgracing yourself in social media. Grandma, do you hear me? Grandma, do you hear me? Ayelala dey kpai, swear am. We are not scared of Ayelala. Add my name, join am. And please share this video, let it get to 1K. Make we let them know say we can do it. If na that view dey make them dey talk to KO family and that innocent pikin, we will get there. Share this video, guys. Single mothers, share this video. Fight for your fellow late pikin, late woman pikin. Yes, if to say this woman dey life, una go try this nonsense wey una dey try. No, she no. Okay, abeg, load that music. E no dey life. Una get right to talk anyhow. When the woman dey life, when e dey with Oyibo, grandma, were you not there? Why you no talk say you get papa, make your pikin carry pikin go give a promise? Eh? Why you don't tell them to carry? Please share this video, guys. Share it. Why you no tell them say you get papa when promise no kpa? Na man dey take care of the pikin when e dey life. Who una wan intimidate? Grandma, send my name to grandma. Yes. Valerie will not stay in orphanage home. Okay? She will not stay there. Okay? Hello. I'm fine. I watch your video and I want to ask you something. I'm not here to insult you or Don't ask me question. If you say na question, you ask me. Go ask government. We have to take this thing out of social media. Don't ask me any fucking question. If na question about that thing, No, we no dey follow una dey drag pikin. Follow the right process. That is what we are asking. Okay? Log away Morocco now. Follow the right procedure. Facebook is not a place to fight for children. Single mother, fight for this girl. It can happen to you. Man wey abandon pikin for you now, he can come out from nowhere to come talk say, if you see the glory, who wan help am? He abandon pikin o, when you dey life. You see who wan help you, you come dey carry fight for pikin. No be say you wan carry the pikin, na dem say make dem leave am for orphanage. Make dem leave am there. He wear good clothes, he no wear good clothes, he no concern KO family because una no care. Abi? Una no care. He wear good clothes according to some words wey me dey hear. I'm very disappointed as a woman, as a woman. She wear good clothes. She no wear good clothes. E no concern KO family. If time reach, she go wear for abroad. When person dey, when he ready to give her wetin papa lack, abi? They go put sugar for una mouth, make una spit am. No. Nonsense. Share this video, guys. Hello, Mama. Good evening. I wan contribute for your program. Okay. I dey watch you now. Okay. I just want to say God go bless you for your good work. Amen. Any mother, any woman wey don born, wey get feeling of pikin, no go fit leave that girl like that. Amen. Abi? KO family, one thing wey I want make dem know na say KO family no be person wey dey look for pikin o. Na person wey don get im own. They say na money. KO family, they say na money. Na she dey, money or Valerie money, na she dey fight for. Brad, you no see Valerie dress wey KO take go rescue her the first time. You no see where they show the shoe. Yes. Person go even wan make him slave dress, wear that kind cloth comot. They say e no concern, they say e no concern KO family. Any cloth wey she like, make she wear. Share this video, guys. Question. Now this same question, I ask this same question for Enogie life. Say, no be KO family be the first family to adopt Valerie. Where Promise dey when that white man first adopt that Valerie before? Where Promise dey that time? Why KO family no come dey large? Na that part I don't understand. Where they, why you no go fight that white man? That white man drop dead. That man, you know say that white man drop dead for Valerie to pay. Yeah, yes, now. KO family is just playing a role of a mother. I no get wetin she wan benefit. When you listen to wetin she talk, she talk say because say she no dey buga for social media, Promise can't afford anything. She's living well. She no dey beg for pikin. Na she be children. We no even know. Today e dey America. Tomorrow e dey Canada. Next tomorrow e dey London. Today e dey this. Is that not a criminal? You no see number. You no see number wey e drop say make Valerie give them. Nigerian number. Na man like that, na him ready. Nigerian number. Nigerian number. Please share this video, guys. Pull up and like to post so that they no fit report my page. Abeg. That man alone, the world suppose know say Valerie is not in the safe hands. Okay. Anything make Valerie leave, anything make KO family leave Valerie, Promise come adopt that child. We dey social media, we go hear say that pikin take her life by herself, 'cause the depression will be too much. Na no be wetin me hear. Dem no use am send me message. If I talk am more, dem go, people wey dey support dem, dem go back off. Just me, I keep am. Before una know now, now listen, dem want make Aduro boy go give that girl belle, make dem turn am to baby mama for orphanage home, because dem no dey, who no born pikin dey care about pikin. Before una know now, dem go say dem give am belle to get paper, all those our, dem go digger boys. Dem send. Yeah, Dem send. That pikin there. Orphanage home no be where dem dey leave girl pikin. Girl pikin no be where dem dey leave for orphanage home. Eh, dem go give her belle. Even oyibo dey do dem. I think the thing for there. Who wan fuck wey no see money fit carry girl, fit go there, go give them small change, go carry. Yes, na. Before you know that pikin go born. Na that one you see, dem dey smoke, dem dey smoke, dem dey join bad gang. If you look that pikin last video, that girl is passing through a lot. For her age, you say you be father, you bring your daughter come outside social media. Orphanage home be like hostel. Orphanage home be like hostel. Years old girl. Are you not ashamed of yourself? No, you no get shame. And the Promise mother, dem dey whine that one. She go talk today this one. Tomorrow she go talk this one. You mother, you can't stand for what you want. You can't stand for the betterment of your grandchild. E concern na, she no dey listen. Don't blame that woman, dem dey threaten am. Eh, no, now they dey talk now. Platform no dey understand wetin I dey talk. That woman na threaten. And dem dey tell, wait, and dem dey tell her say na money KO family dey find. That one, you hear wetin KO family talk for one of our live. Please share this video, guys. Una dey give me love and like. Put star, put star, put star. She say she no get anything. If you look that woman, she's doing well. She no get anything wey Valerie wan give her. Now she wan. KO family house where she dey. Wait, house where she dey. Na up and down. That she is no, she no dey rent. She no dey social house. They see they use have a Jeff Rumia. She is a content creator in almost five page. They no dey pay her. You know how much they pay her? You know how many followers she gets? As a nurse before, now she She's a nurse. She still dey receive money. She dey receive money as a, even though she no dey work now, she dey receive money. Bad mom. See, if you say make KO family leave that Valerie, Valerie go stay orphanage home for 10 years. Promise cannot come here and take If they don't leave, na that one dem want make dem do. They'll come dey promise today, tomorrow, today, tomorrow. Promise no get paper. Promise no get anything. It's just on social media to make noise. To Thank you guys for the star. Thank you. Imagine. So, my sister, I'm proud of. I'm so proud of you. God bless you, ma. I'm Thank God. enjoying your program, like, seriously. Since, Thank you. Since 3 days, I just dey go through your platform. Just dey go through. I dey enjoy am. Now, woman wey get And if KO family carry that pikin, if KO family carry that pikin, thank you, sister. Thank you for your star. Thank you. If KO family carry that pikin, we still continue the fight until they leave her alone. Thank you. They have no right to come close to that child. Apart from that, they have no right to saga. If una wan see, if una wan take any child, you should follow the right procedure. Una no fit put that woman in chain. And una no fit tell am, una no fit tell am not to create content with that girl. You dey feel me? Na her daughter, well documented. Na she know wetin matter be say she give the pikin joy. Who remember when that woman carry Valerie new? How was she looking? Okay. The world no see as Valerie be. Okay. Change when that woman put for Valerie. Like, Thank you for the star. Thank you. Animals. Abi? Truth don say dem no talk. KO family has been a role, as in, she don play impact for Valerie life. You see that pikin that day wey dey do that video, you see the stress? No. You see the pain wey that girl face? Eh. You see everything wey she dey pass My sister, put that thing. They want wetin that, they want God that girl. They want make Aduro boy go give her belle. The way her mother was used by a useless man called Promise. Person dey pray life wey person live, make the pikin no leave am because say mama no dey to protect her. Una no care. They say make dem leave am for Aduru, for orphanage. Wetin I dey ask all of them? Wetin I dey ask all of them? I say, no be KO family be first person to adopt Valerie. Eh, you ask me whether the man kpa. Man fit adopt am. He kpa before. He promise dey. He kpa. See the pain. They just dey keep. Why they no go meet Oyibo go drag? Why una no go drag Valerie when Oyibo abduct am? Na because say na black, abi una know am. This woman no be person dey find pikin. She don get, na she even dey say she no wan born again. She don get, after that. If women dey support this thing, eh, no time men no take use una. Yeah, luwa. If I dey see woman wey say don born, mothers dey support this. Eh, they say make you leave her for God. You no concern her. Mother that has feeling. If you are a mother that has feeling, even if your pikin fall peel leg, e dey affect you for brain. You come dey think of the pains wey you don pass through in giving birth to that child. KO family as a good woman, as a mother that has feeling. Abeg, make we stand up for the truth. We no corner corner. Don't stand, don't support KO family. Talk truth. God bless you, ma. You are doing well. Yeah, thank you. Comment section, dey watch you. Thank you so much for your support. God bless. We no dey support KO family. We are fighting for justice. Bringing down bad, giving this child bad image. Hello? Hello. Hello. Sister, you dey line? Yeah. I dey watch you. Hello. Yeah. Talk, I dey line. Okay, I want support. Okay. I want support to your program. I want talk to Mister Promise. Mister Promise need to dey ashamed of himself. He no get shame. He's a traditional man. Traditional man get shame. No, Mister Promise need to be ashamed of himself. Say your own daughter, you dey alive, your own daughter dey orphanage home for abroad. Imagine. No, they say e no mean. You should be ashamed of yourself. Eh. You know wetin dey happen for orphanage home? Na there for dey learn how to eat drugs. Na there for dey learn how to dey do. E be like hostel. Everything bad thing for dey happen to children. You dey care? You carry your pikin enter house, you go dey fight am, dey draw am come out for social media. You should be ashamed of yourself. They are after the money, na the money they care for. You failed her woefully. You failed her, you failed her mama. You should be ashamed. No, he don use her mama, na the pikin he wan come use take benefit. How much you don spend? How much you don spend for Valerie here when you dey find water for her head? Now, as Valerie dey suffer, so that's why your own children, when you born for promise, that's what they go suffer. Amen. That's how they go suffer. Vera, shame on you. Shame on you. I no blame you, sir. For you yourself, you even born throw away your own children for Africa. You no get mother feeling. If not be the one wey you born for abroad now. Now be your God. The one wey you live for Africa now, you no see eye, take train them, take care of them. Thank you, my sister. Ah, Mr. Promise, you should be ashamed. That they shame your You know, pa, your pikin dey pass house to house. Oh, man, now. Useless man. You know that place dirty. They go there for they give them anything with them. Imagine your pikin no get shoe, no get shirt. You know, talk like say na food you go see chop. How many documents they put for table before government go allow you carry pikin comot? They know. Family do for you. No, you no know. No, wait, wait, wait. They wan try use ojuju to intimidate her. Once you don collect the pikin, you go get access. E no go work. You wait, make Valerie decide herself. Ojuju still dey look. Ojuju go come kpai you wey disappoint the girl and the mother. Na you Ojuju go kill. Promise. Promise, the Vera. Na una Ojuju go kill. Amen o. Una dey do the wrong thing. Na una dey do the wrong thing. No be who first go police station. No be the wicked so. More na wrong go juju na. Make we see as the ojuju go too kpai am. Whether ojuju dey kpai old person good. I tell you, oh, you know how many documents KO family need to put for grant? No, you no know. You know as the court. No, wetin dem no fit do, dem wan block way. Dem wan block way for other women, other woman. Dem wan block way for other woman. Please share this video, share, share, share. The risk wey that woman put for in, the risk wey the woman dey take, wey KO family take to even carry Valerie come house. No, they no know. Enter in life, social worker need to enter her life, enter her family because of Valerie. Almighty. Promise you should be proud of yourself. You, the woman, promise wife, shame on you. A big shame. What happen to Valerie go happen to you. Amen. What happen to Valerie go happen to your children. Amen. Your children will suffer the same pain. Amen. Idiot, useless human being. Amen. Husband snatcher. Husband snatcher. Husband snatcher. No, she never take for abroad now. She never take. No, they wan come dey intimidate and control people wey they come meet for abroad. Be fool with capital letter F. Go to school. Go and learn what you, the law in your country, go and learn about it. It's not social media you drag children. They don't know. They wan use chat and loud voice to intimidate people. Go follow the right process. You go to court, go to social worker. Their child remind Me don even go tell, I don go report the matter. I don go report am say, see work wey I dey do. E get 14 years old pikin wey dem dey molest in social media. Go, una go report me. Now I dey fight for. Even Vera need to be, even reach make dem even police here am. No man, as she dey threaten me. They go learn from everything. No, they feel say na everybody dem dey threaten na. Because say your children small small, your children never, you no know wetin life be. No, no, e support. To dey financial for abroad, you don see pikin. I pray make No, she still dey call me illiterate. She dey call me illiterate. Illiterate dey call person illiterate. For this social media, say, oh, na Vera come worse pass. Na Vera be the worstest mugu, fool, ode. Imagine she open platform. She open platform, all the goat, but throway, take dey insult me. For what? My sister, you and I no be mate. At all. No be mate. At all. That one wey she dey talk na trash. You and I no be mate. How dey you, you gapa? Una no be mate. You no fit use me compare her at all. You know, and she no even reach to compare me. Vera, you no know say you, Vera, you no know say na court dem dey go drag pikin. Dem no know. Na me dem wan carry. Na me dem wan go drag. Na me dem wan go drag for court when I dey fight make dem leave 14 years underage out of social media. Dem carry you reach court, dem no dey hit person for corner abroad. Who dey fear dem? Who dey fear dem? Make we reach court, na dem go enter problem. Dem no know. Because una dey molest 14 years old child, is a minor. Yeah. You put in big shit, big trouble. Imagine. Big trouble now una dey. My sister, God go bless you as you fight for this little girl. Na so God go fight for your children. Amen. No dey there, na so God go stand for your children. The day one go dey outside, na so God go stand with you. Bring somebody wey go fight your own fight for you. Amen. As you fight for this little girl, because I don dey watch you for past 3 days now. My body, as in the thing dey pepper me. E dey No mind, they know, they say make she dey there, not me. Leave her for there. He no complain. They no send you. Says by who? Vera, make your children test am. Make your children test orphanage home. Dem carry your own children for your hand. Dem put them for orphanage home. You yourself, you go go there, go dey look your children. You go see the way e be. If they say they no go brush teeth, they go leave their teeth. No, make dem leave am there. If they say they no go clean yansh, Call the number. Put, call the number wey I pin. Make una call number wey I pin, abeg. My sister, God go bless you. Thank you, thank you. God go reward, God go strengthen you. Amen. For the good wey you dey do. Thank you. No listen to that. I no know whether person kpa o. I no know whether person kpa. That one na idiot. Very foolish human being. I no know whether person kpa o. Na the young person dey talk. All right, my sister. No wahala. Who dey, me I know whether person dey talk. Are they talking to me? Hello? Hello? Hello. Hello. Yes, hello. Good afternoon. Evening. Good afternoon. Are you on program? Yes, yes. Okay, but which program are you? Because I'm still watching you. You are talking. You are watching me, I'm talking. Then you have to know where you are watching from. You dey hear me? I tell live video. Who am I talking with, please? Sorry. Sorry, please. Hello. Hello, madam. Come, Bota. Bota. Hello? Yes, sir. Come, sir. Vera, wa wache ni Vera, Vera, ayela la ni aya ti ku ni Vera, o kan gbe Vera. Unu ijo yo kan ju wu, Vera na wu. Vera sa we wu ko mo a. O bi ara, ibi e bi ara de so yi. Because Vera bi o ma ti lo mo kwa ni Nigeria. Ni ma e na gba ogo mo, o se ni na be o no e bi gba ogo obi e. Vera ya so we de ne go ro wa. Unu ijo yo kan ni wo kan ma so ku ni Vera o kan wu. Vera, ayela la kan gbe Vera. Then na we ke ni yo kan we ki ya mi nwe. O nwe yo kan we ki na bi nwe. Ala mo we Vera, e de no we Vera ga di ra ije, e de no Vera ga. E te bono bi e, e te bono bi e. E te no bi e, se o ya e. E de no Vera ga wu, e de no Vera ga wu, because Vera, o we ye di no bi o kan we ye di yu nwe ye. E Vera ni wa tu to we wa we life to. Umu na umu we da gbe wa disco bi o ma be. Then we na bi o we. I want to hear Gbinamera, hear Gbinamera, Vera. They live here to fight. Here, Ogbi, they fight for a papa. Thank you for the star. Thank you. Egbe wa gwo me. Wesi. Ise o. Ise. Una see, una say make dem leave her for hotel. Make e go carry belle come, as im mama carry belle. Make Aduro boys go give her belle like im mama. That una plan no work. Thank you guys for the star. That una plan no work. Egba. Hello? Hey, call. Mo, if you call me, talk now. Hello? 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 Hello, good evening, ma. Good evening. I wanted to contribute to. Okay, you are free. Speak. Okay, good evening, ma. Well done. You are trying. God bless you. God will reward you Amen. for your efforts. I have one word for Mr. Promise. Okay. Mr. Promise, if you want to look for your child, you don't bring your child to social media to look for her. No, na here e dey. Na here, wait, na here e drop am. Na here e drop am. Social media. Where have you been all these years? Why now? And you want to bring it on Thank you guys for the star. Please, if you are watching me, don't call only the number you are watching from. Please call the number you are watching from. Talk, talk. I'm So he went to give the wrong person the case to handle. Look at No, no, no. She carry the case because e dey her body. The case her house still happen. Make you see who go fight for am. I don't just understand. Look at, there is no adding more injury to that girl pain. No, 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 no. She said she's fighting for love, for a love of a father. I have children. I have children, ma. I cannot watch Vera program for 5 minutes. She will use all foul words, all kind of words, all kind of insults. She's even doing more damage to this girl, more harm to her. I'm so ashamed. I'm so ashamed for Mr. Promise to give this Vera illiterate woman wey abandon his Sisi, wait. If to say Vera go fit fight her, wetin she come dey do now? Which help she come dey contribute to the team? She don, the boy don get access to the pikin. We don give up. Vera supporters, what they supposed to do is for them to contribute money, give Vera, say, take, go give your children. No be to come carry matter wey no concern her for head for over how many months now. Eh? Vera is just looking for crowd and looking for money. Please, guys, share this video. Share. No, they say make Valerie. No, I dey listen to some people. They say make Valerie, make dem leave her there. Leave her there. Leave her there. Make e come carry belle. Ni ya mo kone. No mama to talk to her, no papa to talk to her. Make e go carry unwanted pregnancy. Hey, Mr. Chuks and Vera, you people are wicked. You are wicked, Vera. No, you no concern them. I'm not surprised, Vera. I'm not surprised. Since you don't plan life for your own children, so you don't want another person to have a better future also. That is what you are doing. That is what you are doing. Eh? Thank you, ma. God bless you, ma. God bless you too. Bye-bye. I'm not a judge. You are not a judge. All we are fighting for. Stop rubbishing this innocent child in social media. Stop it. Hello? Know where you are watching me from. Know where you are watching me from. I'll call this call. People, place where they call. Hello? Hello. Hello. My sister, well done. Oh. Well done. God bless you. God bless you too. God will really bless you. You too. You know why I say God should bless you? Because you stand on the truth. Yeah. And everything, truth will not be far away from you. Amen. You too. You see, we Africans, the problem we have is Africans, the problem Africans Sunday, I hear. is Africans. Okay. That is the problem, because if it's a white man that adopted that Vera, nobody will come. And that girl has been with a white man. They didn't come. Nobody come, yeah. Man, is it because it's an Igbo lady that went and adopted? I don't know how people reason. They are goats now. I don't really. Hello, sir. Please, can I ask you a question? Because if that boy that claimed to be the father of that girl is a man that have sense, if somebody do it for me, I will kneel down and say thank you, because now my child have come close to me. Okay. Please, sir, can I ask you a question? Because it's easy for you to know that child and come close to that child and apologize to that child. No, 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 sir. Sir, it cannot work like that. You have to follow the right procedure, because when the woman give that man that opportunity, she will be in jail. We are in Europe. Government give that child to that woman to keep. I know what I'm saying. What if family Promise harm the child for the woman? Who will be? Will you stand? Will you come out? Hello. Yeah, they don't understand. We are speaking. We are talking the same thing. Okay. We are saying the same thing. What I'm trying to say is, if to say that man is a man with wisdom, I mean, There's promise. He's a man with a wisdom. He don't have wisdom. What he could have done is to come close to KO family. Then KO family will introduce him. Oh, this is your father. Then they can be talking. They can be talking with the father, not to take her. It will be easier. KO family can bear witness. Oh, this is the father. To them, even if at all he wants to go and claim the child. Okay. But that man has no wisdom. He has no brain. If he has a brain, and he has made that her daughter to hate her more, because whatever she is doing is, he is trying to frustrate that girl. Look at the little girl, her name every day in every social media, Valerie, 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 a little girl. I feel for the girl, and I'm very happy KO family is always there for them. KO family is not being kind to only that girl. They have been kind for other people. I always watch them, but I have been Na man dey talk, so man. Compare. I've been trying to compare everything. The other lady, I don't know her name. When she's talking, she's not talking. Whoever that is listening to her is not normal too. Okay. She's not talking normal. Okay. She's not talking. So, sir, I'm sorry to interrupt you. I'm sorry to interrupt you. Is Facebook the right place to fight for a child? No, no, no. Do you think they are doing that child a favor or they are causing more harm? They are causing more harm to the girl. They are causing more harm to. They want that girl to go depression. And are you, wait, do you support me? Do you support me that they are destroying this girl's future because we don't know what she will become in future? They have already destroyed, not the, are they not destroyed? And na God go punish you now when they call me, they try to intimidate me, to tell me, say, they send me bad record. To a presenter when they do am. I don't know now. Don't try that. Any presenter that is speaking against KO family is not, that person is not normal. That is the way I believe it. No, they don't get sense. They feel everybody not the same. I know what is right. I know when it's what is wrong. God will bless you. Thank you, sir. You will train your own children by yourself. Amen. That is the prayer, because whatever you do, God will judge people. There is a lot of karma in this earth planet. There is a lot of karma. They don't know. Whatever you do, whatever you do, God will judge you based on what you have done. Okay. That person that is speaking against KO, they will see what they have not seen before, because God will judge them based on what they said by their mouths. Okay. KO family wants to bring that girl close, and that girl has not complained that KO family is No. doing this or doing anything wrong. Sir, with all due respect, as a man, I just want to ask you this question. For this thing that this character they are processing, do you support KO family if she succeed of abducting this child? Will she permit this man to have a communication with Valerie? That man have already destroyed that relationship. Okay, because we don't know his mission towards that girl. She have already destroyed the relationship. The relationship is no more there. Okay. The relationship is no more there. Okay. The relationship is no more there. Okay. Thank you, sir. God bless you, sir. I'm a father. I'm a father. I know how I feel about my own child. Okay. Well, if you are a father, you left that girl for so many years. You, even based on the communication the KO family made about one lady, he denied this child from the beginning. Okay. Why is it? Yes, he denied this child from the beginning. How can a 14 years old child don't want to have a relationship with his father if he were to be a good father? Okay, why is it that the late mother make the government to know KO family? Yes. Now the mama drop KO family for government. So what are we talking about? When we see the truth, we can only say the No, they are scared to say it because of the talk in social media. Instead of the father to say, "Oh, KO family, we appreciate." We don't need that appreciation anymore. What we are fighting for, if they don't go and take that child out on the level, once we have succeeded, they are not coming close to that child. This is what we could have said earlier. Yes. This is what we could have said earlier. When we know that this girl is with the KO family, you could have called KO family. "Oh, I appreciate. Oh, thank you. Oh, you are making my lady, my daughter happy. I appreciate. God bless you." No, you want to a traditional man. Don't talk to me like that. Maybe you are mad. That is not a man. That man is not man enough. He's not man enough. He's not man enough. He has no wisdom. And that man cannot be able to control that. This is his present wife now. Okay. Because he's not speaking like a man. Okay. He doesn't speak like a man. He doesn't reason like a man. If he's a man, he couldn't bring her own daughter, her own child on social media. But never forget. Okay. Thank you, sir. Social media, every year they will repeat what you have said. They will bring up and show you every year. Okay. If you post pictures, And wait, for this embarrassment, you know that girl have say a lot that you don't need this man. Maybe even though they settle, anytime the man remember the issue, the words of that girl, he will definitely hate that girl somehow. He may not show it. What the man was thinking is that there is a benefit. Yes. There is a benefit. That is his target. There was a benefit. So when he found out there is no benefit, he will leave that girl. He will abandon that girl. So Okay. the best thing the girl will do, the best thing they can do, KO family, is I appeal to them. Let them not leave that girl. Let them still be close to that girl. Let that girl have a mother. Yes, what you said, we know. Small time now, the girl from that orphanage home, they can destroy that girl. Yes, that is what we are fighting for. They can destroy. They can give her belle. He can stop to dey join group. They can give her belle. All those Aduro boys wey dey find woman wey they want to arrange. So all those things can cause a problem. They want to destroy the girl's life. I appreciate you, my dear. Thank you, sir. God bless you for your sincere. God bless you. Yeah. Yes, God bless you. We have to be a one Nigeria. This law of a thing they destroy. Now they not be Buhari be our problem. It's our lazy youths. Hello, Mama. Good evening. Thank you guys for coming. Good evening, everyone. Good evening, my love. I support you, and this morning I even brought sisters for you. You are doing a very good job. Thank you, ma. God bless Thank you, Mama. everybody. Thank you. I'm in Germany. I'll continue supporting you. God bless you. God bless you. You are speaking for the voiceless. You are fighting for the child. And the book, and God says in the book Thank of you, Exodus, Victoria. Victoria. Whoever will make an orphan cry, God will punish them. Amen. Because Bella and his team, they are making that little girl to cry, and God is going to punish them. Amen. In our generation. Amen. My love, may God continue blessing you. May you be blessed. May God bless you. May God open doors for you. You are a blessed woman. I'm so proud to know you. Thank you. I love you so much. I'm a Zambian based in Germany, and for the first time, you have made me to love Nigerians, because I hated all Nigerians because of what they were doing to KO family. Now I came across your page, I say, wow, so there is a Nigerian who is different. So God bless you. Not only you that said it, even any house when I go there, they talk as I no be like Bini. Yes, anywhere I go there, they talk as I no be like Bini. Yeah, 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 yeah. God bless you, sister. Bye. Thank you, ma. E get one married man, when I say married men, if they see single mother, they no dey gree make e come close to their wife. But this man, they use me, they make parable to your wife. Say, see your mates. See, you don't know say Benin women dey when e get sense like this. They no dey pursue me from marriage because I no dey go there go destroy because I no dey husband house. If he see me for day, don't let say I go tell am make he leave her husband dey craze. Hello. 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 Know where you are watching me from, please. I'm calling from London. Proud Ojo mom. You are welcome. Ojo proud mom. Ojo proud mom. You are a good woman. Thank you. Good mother. Thank God you. bless you. God bless you. Your children favor go dey follow them. Amen. For this fight wey you dey fight for this little girl wey dem dey call Valerie so, God go punish that promise and the wife. Amen. Whether na you say you name. The thing wey dem dey do to Valerie so, make promise go do am to Alice with him children. Make e abandon those children. Make e abandon am. Make Alice see how e be for body. Then make Alice come payment follow the Thank you, children thank too. you. Make another person come carry the children. If e go good for him body like that. They wan just use let this girl be the way im mama carry belle. They wan turn am. Make Oduro boys go give am belle. Make e turn to junkie for government house. Promise Una get mind. Promise suppose to take am cover face. They say e no mean make e leave her for there. She's not suffer. She's not complaining. Day go dark. Una children go dey happy. Dem go dey talk say, "Mama, I want to eat pounded yam. I want to eat rice. I want to eat soup." But una say e no mean say she's not complaining. Make you leave am there. You suppose to mothers. Cover face say, "Oh, social media, abeg, make una help me dey beg this KO family. Make una help me join. Make una help me." And it can never work. It's too late. It's too late. Okay, you no do that one. Even the stupid way. If we women need to stand for women. If not, it can happen to us. Our children go suffer. You talk am today say they even do 12 year, 2021, they do 12 years anniversary. Yeah, I get proof. I will post it. I will post it. I will post it in my page. Pikin wey e born, na e dey orphanage home, and dem dey do anniversary. You know say that pikin mama no dey alive again. Ah, no. Among she dey do video, he never post that girl picture. He say he dey take care of the pikin. All him pikin dey media. Me never know. Me never know how Ayelala take dey work. Whether Ayelala dey punish who dey right, abi he go punish who dey wrong. If Ayelala wan do anything, make e first keep promise, keep Vera join am. Come kill Alice and im children join am for there. Because dem see truth. Pikin dey suffer for orphanage home. Dem know wetin dem dey. Abeg, una dey give me star, give me love, give me love, give me love. Give put star to this thing to promote my page, guys. Thank you. But God forbid, but orphanage. We go tell them say we get female women program, women page. All those intimidation of our papa, e go stop. We know how children take dey dey body house. Na one particular plate go be own, spoon and fork wey e go get. When dem take go, when time don reach to come chop, e go carry that same plate go. E go wash am again, go keep am. E go go carry another one again. Na cloth wey people use remain, na dem go go pack give am. E come see KO family wey e wan. You no see as KO family children dey change hair every week, every 2 weeks. You see KO family wey e go rescue him family wey e no dey okay, dem no dey know am. Say na him take him prick born. Wey say na him take him prick born. If dem say, wait, wait, wait. Dem say KO family dey do am for benefit. Na only be where person dey work, e dey chop. Why una no do am, make una still chop am? If na benefit e wan chop, if na benefit e wan chop and pikin come survive, e get the time wey KO family go chop the benefit o. When the pikin come reach 18 years, wey come get sense, say, "Okay, I wan do this my business, or na this one I wan do." E no go come, KO family no go come fit give am the one wey go take start life. Ah, greediness. Na for where promise no plant put, na there e wan go sow. And e no work. Water, you no drink water for that girl hand. E no go work. We no go gree o, we no go gree. We no go gree o, we no go gree, yes. We no go gree. Justice for Valerie, na we dey find now. Yes. God punish all of them. Amen. One by one. Na him born pikin, adopted papa die. E hear say, ah, pikin wey e take e prick born, e water born. Say e papa, adopted papa kpai, e kpai, e no run go say, me I run go carry that pikin o. After 3 years, na now e dey come. E say dem get deal. Wait na, wait. Dem wait. Dem wan tell me something. Dem say dem get deal for my own pikin. I make me with person dey negotiate. You really love the pikin, na you dey negotiate am. Wa gbe o. You love the pikin, you dey negotiate am. The promise, eh? The promise, how e take dey take care of Bonita mama and papa for village reach? How e take dey take care of them reach? When dem come carry pikin go orphanage home, because if you dey take care of that pikin from day one, or even if you no take care of am, but the mama Bonita let e know say na this one be your papa, e for no hard come reach where dem dey so. So promise don miss. Why girl, wait, why Mama Valerie no give government the name? Thank you for the star. Exactly. Why the Mama Valerie, if you promise dey useful, why you no give am? E no useful. E no useful. E no useful. E no useful. Even the mama for village wey dem dey talk, the Bonita mama and papa, if dem go fit take am knack their chest say promise dey take care of them. Promise dey look after those ones for village, but trouble don come now. E go bribe them, go give them something. Say make dem go call Aye. Ayelala go first scrape all of them throway. Amen. Dem no go use Ayelala to intimidate us. We move. Especially promise wey carry pikin come suffer for this world. And that him wife, him own children dey chop under the same roof. Eh, dem say e no mean, dem say e no mean, make dem chop bread. No remember say him husband born pikin put for one corner wey him mama don die. Na now dem come know. Eh, property go kill their head. Amen. Valerie, if he get the phone number, go tell her say deny your papa, even if they do. Me too, I go do am. I go do am. Papa, na papa wey no go make my pikin destiny good be that. No be better. Yeah, yeah, papa, useless papa, Africa papa. Useless papa. Yeah, yeah, goat. Here go let all of them, even that Vera wey dey shout like dog. Men shout now, no be her voice. Dog wey get rabies. Thank you, Victory. Thank you. Please, make una share this video, guys. Make una share am. I no dey even fit look the program. If I just dey look am, e go just dey do me. I say, wetin be this one? I just comot. Useless people wey dem dey follow and look am. How you go bring your pikin issue to Facebook for up when una know say anything wey dey enter social media, na we dey buy. Na we dey buy. Vera, you never buy my own. Vera, you no buy my own. When you open call, when you open your platform for people to come dey insult you for your platform, you never buy my own. You dey call me ashawo. When your useless caller dey call me ashawo, you never buy my own. No be say e dey bad say person dey make mistake true true. Yes. Let's assume say Promise make mistake come reach this 14 years. When he wan come out, so he go come out like person wey don accept him fault. If na that direction he take on, na say he accept say I make mistakes for the past 14 years, so I abandon this pikin, no, he go carry am go up. Say social media people, abeg, make una help me. No. We go even understand that one. Dem go come teach am say, oh no, I no time wey dem go still tell me, say carry pikin go give am. Ah, wow. E no work. No be Mabel be authority. Because na abroad we dey so, except we no like Mabel, we wan make Mabel go jail. Now we go dey tell am like that. Yes. It's not possible. If Promise come carry am go up, say social media abeg, make una help me o. The thing wey help wey social media for still fit do for am be say, okay, whether make dem help am gather money, if e no get money, make e go meet up federal government. Say na like this, make e bring the chest come out. E don finish. I no care wey go fit collect pikin for through Mabel. Eh. They say make dem, no, they say make the painful part, they go say, leave her now. She complain. Her cloth not me, but your children, they wear good clothes and they eat. Leave her now. Leave her now. Who send you? Who send you? Family even do that one, if be mumu be that. Eh. Yeah, Valerie come go chop for Mabel, if money dey, follow get Valerie chop money. You are a good person. Na im make you come out, go collect that pikin. Since dem know say money dey, why dem no come out before when dem dey talk say if you don carry the pikin come, una go check the property? You be their puppies. Na where person work, e dey eat o. Grandma, let's say money no even dey. Even though money dey, even though money dey, Promise, since they say the girl get a gbese for neck, why you never come Mabel say you go pay for the money for the gbese? Who wan come ask? No, na help me ask Promise. Since with Vera, since they go carry that pikin go put, e don reach 2 weeks now. Wetin come, who, Mabel still tie chain put for the Promise leg? Make e no go carry pikin. No. Abi those their grandmama for village, they no fit fly come. Make they come. Eh, their juju no dey reach abroad, na to keep person dey reach. Yeah, talk. Yeah, talk. Me, when una see truth, make dem dey talk truth. Make dem dey talk truth. Nobody dey follow and drag say no be get pikin, but make you waka the right waka. Yes. That one wey carry people, wey every Dick and Harry come dey curse, dey curse the girl, dey swear for her, dey swear say e deny papa. Na pikin deny papa, abi na papa deny pikin. Eh, Valerie surname, Valerie surname na First o, not Promise. Eh, if he don dey dey First. Valerie life, e get social media go tell Valerie say, tell her say, or Mabel go tell her say no be your papa. No, na Mabel born am. No. But now, my sister, from now, anything wey you make, because they can use Valerie to set Mabel up. Yes. Anything, anything, because they can tell her to do this with her husband, what they do to come give Vera. So government need to know in case like that happen, they go know where for the call. Promise need to follow the right procedure. Yes, so yes. Because we love KO family, we don't want her to go to jail. Senseless, so they dey senseless. Plus the blogger wey dem dey support her, they dey senseless. With the woman now, Who gree say make man come give her belle, make he leave her? No, they no care. No, you know me. Wait, wait. You know me. Papa na papa. No, God forbid. If mama come still die, they go carry that pikin go orphanage. Papa na papa. Papa na papa. Papa na papa. Papa na papa. Pikin come dey orphanage home. Since 11 years wey they say that pikin don go orphanage home. Abeg, make that man. Papa na papa. Even though he's useless. Even though he's useless, papa na papa. As a traditional, wait, wait, wait. You know another part wey you dey pay me for this matter. Wait, me I tell you. Papa na papa. Valerie must marry one someday. If Valerie must marry, they must come with papa make come collect bride price. Imagine. How many women dey, how many marriages dem dey do this day? Wait, you wan come collect bride price? Oyinbo country wey we dey run dey come, dey run dey come. Dem dey pay bride price for their head wey dem dey better. Okay. Abeg, make dem comot. Make dem comot for one corner. Na papa wey work, na the farm wey you farm. No worry, we will change am for them. We will change am for them. Women, if una raise una female child alone, una dey collect una bride price. Tradition no blind to kpai that man when the man no take care of him pikin. No be who take care of am, na tradition blind when you abandon pikin. Tradition wa wa wa. Una tradition blind when you no kpai una to abandon una pikin. Na to chop your labor, na tradition wan see una. We will change am for una. We will change am. Now I see go fair who tradition go choose to start. Tradition go agbuwa. He just go hide himself. He dey find house girl wey he wan put for house, wey wan take, wey dem wan spoil the girl destiny. As God don dey see am, whether they like it or not, since Valerie be the first pikin to his senior, his own children, he go see better pass him. Make una no let all those bride price. Make una no use am. Make una no let them use am to intimidate you people. No try am o. How many bride price? Na by bride. Can you hear bride price? See, you go marry, you go find papa, find you. Now, Igbo pikin no be Africa o. The one wey dem no pay bride price. I get friend wey be say he papa till today. I don't want me I tell they cover the person for that Benin. Hey, yeah? This thing don cut. Worry man. Na so the man maltreat am, maltreat am with three children. The three children dem dey America, dem dey make am now. That day, him mama post one say happy birthday for him last born. Last born wey we dey talk so don reach almost 30 years. The papa come from one, he just see the pikin name. He say happy birthday, son. The mama still put question mark say, who you be? Okay. Who you be after many years? Who you be? Okay. Dem no dey do like that. Make we dey correct ourselves. Even if na woman punish man like that, make dem still let the woman know. No, as if the woman, no, as a traditional man, yeah, woman no get right. Anytime papa come, they go collect the pikin. Make una no vex, make una dey flash the video, dey flash am. Please share this video, share, share, share. Don do to that Valerie, if na him real papa true true. Ah, na bad, na man wey dem suppose to pick come out, make dem take koboko, make dem take whip that him nyash, that him blockers, e go tie am put for inside trouser back. Dey craze. Which kind pikin? Craze is understatement. Craze is understatement. The man dey mad. KO family people. No, dem dey see women. Dem dey see women like puppies. You can use them anytime you want. You come for your child. Bastard. Bastard. Mona, me, if I born female when I raise up alone, na me I collect the bride price. I'll collect her. I'll break records. More yeah. One woman for Spain, she collect her own. She collect her own for Spain. Her pikin don born four children. Four. No one kpa. Tradition no blind. Dem return pikin go orphanage home since that day. Up till now, e dey waka, e dey go find Ayelala. I even dey listen to that message. Dem don sue you o. Eh. Sue wetin? You know, make una help me tell am, make e no dey even pick anybody call. E no get business. I don tell her today. I don tell her today. In fact, government, but Hausa government, na e get business with. If e carry Valerie, dem no get wetin dem go do am. Lie, lie. No wahala. No wahala, man. People dey call me, I pick another call, okay? If e maltreat Valerie, you no dey maltreat am. Okay. God punish and him wife and him family. No, amen. Later. No mind am. They come here, they intimidate people. With una yeye tradition, you no plan when I take born. Pack innocent children come this world. Please share this video back. Share, share, share. More na the share. They flash the video. Irresponsible men don flash am. Yes. Good evening, Proud Mom. Good evening. Yeah. Well, good job wey you dey do. Thank you. You understand? Please, guys, share this video back. Haters don flash am. Why you carry people pikin for head? You never go carry your own wey dey home. No. Na jealousy, na im dey kill am say, okay, family better pass am. Because na like so he say, wey dey call Korah, say make he enter house. He no enter house o, she no enter house. Na she dey want tell person make she enter house. No, na she be the boss lady, na she dey talk am. Destroy person family, na so God go destroy your own family. The boss lady, the boss lady, na she dey talk am. You understand? The family sef don destroy. No be life she dey live. Who die better pass am? I say when e happen to me for this social media, my sister, this girl open platform, make e puppies come dey insult me for live video. E open platform, nothing dem no talk. I see when e dey talk say dey look for your address. Dem dey look for address for Germany. No. You no go school or She no go school, but she no go school, but she be boss lady. E dey carry house for people matter for head. E no go better for am. E dey scatter the matter. Instead of people dey want make the matter dey okay, e dey scatter am. The worst part be say, if she really love children, she go think how that girl feel. She no dey think about the condition of the girl. Okay. Na to put pepper, maybe, maybe, maybe. Maybe his sister, one of them. Hey, wait, wait. You know what wey dey pain me? Hey, update, update, update. Maybe he do this. Maybe he do that. So, and so, Is it how market? He? E no go better for everybody. Vera don turn to judge for social media. E don turn to judge. Na she dey sue person to court. Na she dey find address. You know, Dey find address. For you dey Europe, you no know law. Just carry my picture and my phone number. You no be that dey call, so you dey go. You no fit do anything. Na brag you dey brag. No dey talk wey dey back, no dey fit bite. I if I make the prayer there. Person wey no get money, no chop belle full, still make up like ashawo make up. Na God na him go punish am. Dey do your good work. No, no be ashawo make up, na fine girl, sexy. You no dey even think about the well-being of his pikin. That pikin now grow, get money. He live. Na make am dey fight Valerie. Una no know why Vera dey fight Valerie. Papa na papa, mama na mama. Pikin wey you leave, mama na papa, mama na mama. For your mind. You go say you wan use this one take show example say na who born pikin dem dey ask o. I no go care for your mind. Una papa story, una mama story, our mama story. That is old school. Not now. Story. Old school. Old school. Go and carry your responsibility as a father. Carry your responsibility as a mother. Hello. Papa na papa. No be a man, no, no, okay. Na who born pikin dem dey ask, no be who train am. Abi? Nonsense. Who born pikin na dem dey ask, no be who train am. For your pockets. For your pockets. For your pockets. Hello? Hello. Good evening, Mama. I greet you. Talk. Good evening. Talk, talk. Talk now. You don first call me since. Again, now she dey, I no know country where she dey. She dey use call dey spoil my, she dey use her own dey spoil my call. She don first call since. Hello? My lady, good evening. Good evening. Papa na papa o. You dey online? Yeah. I wan contribute to your program. Okay. Abeg, me, I wan ask Vera question. They no know. Vera, may I ask you? It's like Na Nigeria una dey, abi na village una dey? Na village, no be even Nigeria. Nigeria still get, well, wetin that swagalicious native doctor, e get human rights. I ask you one question. It's like you dey very stupid, eh? In fact, eh? Na you talk am o. She go tell you say she know everything. You get your own children wey you born come out for your own private. She know everything. You no fit take care of am. And you come still born for two men for abroad here. And yeye, if I call your name, Promise, like my mouth today, e too dey special for me to call your name. Ah, the man come still dey stupid. You come carry irresponsible mother. You come carry your own daughter case go give am. Make e dey talk about. Imagine. Huh? Then you don sit down sleep as a man. Look person wey you carry your case come give. Not even responsible woman. Irresponsible woman. Okay. You come carry your case come give am. Pikin wey you no know as e take wear pads. Pikin wey you no know how e take even buy cream for body. You come dey call her your own daughter. You are a bastard. Okay. You are totally a bastard. And you say make that KO family go adopt pikin come give you. When you get your own Okay, she know, she's a boss lady. Na she dey talk am. If you really know. No, she's a boss lady. Na she dey talk am. She don talk. The boss lady in social media. The most chattiest woman in social media. They dey fear her o. Boss lady is talking. The puppies need to shut up. Yes, that is a boss lady. Maybe I go and bring pikin for her. Yes, so go and bring her a child. Okay, now because say this man. Hello, good evening. Yeah, Prime One TV. Well done. Well done. I just want to just contribute. You are really a lioness. That's what you are. Thank you. I'm proud of you. I'm proud of you. And we support you. There's absolutely nothing they can do to you. Stand your ground. Nobody can do anything. Thank you, sir. You know, you won't blame Vera now. If Vera can forget five grown-up boys in Africa, not even sending them 1 naira, then if he promised, he will do exactly what he did. That's why he was supporting Vera Promise. You know, three of them are the same. And he was somebody who don't have paper. He was telling you who have paper that he's going to see you. You know, a true person to tell somebody who have paper that he want to see. You can see that she don't know what she's doing, you know. She just want to harass you. Pikin, they never go sue, they never go sue KO family. Na me they want sue. Yeah, yeah, yeah. They know, she know, if she don't have even a paper, before you have a paper, she don't have document. And she said she want to see you because she want to harass you. Every day she will be shouting, "Update, update, update, day and night. Update, update." Every day. 3 hours on live video. Every day. Yeah, every day. Wetin make me stay here now, eh? I get to look after my children downstairs. Yeah, I want you when you are driving, when you are going to your school, when you are driving your, yeah, that's how it's supposed to be. If she has five kids for a man in Nigeria and she abandoned them, and she come here and she are making noise, it's not supposed to be, she's supposed to be ashamed. No, na me wey my children dey with for house, dey plan their future, na I suppose shame for am. As the boss lady. You know, there's a proverb that said, a person who lives in a glass house doesn't throw stone. You know, she knows that she has the same problem. Her own is worse than even the one this one. Nothing she go talk about me when I go shake. Ẹgbẹ́ mi gbọ́ ṣẹ̀ṣẹ̀ gẹ. She saw that girl, that girl was crying, crying. Show the place what she's saying. She was calling, say, No, sir, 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 sir. What they are saying, what I'm angry about is they say it doesn't mean they should leave her in Aduro house. Yeah, well, the girl, I watch the girl. I share That is a normal thing that they are taking care of her very well. It doesn't matter. She's a Oyibo pikin, she dey enjoy. She's used to, but they forget say Aduro boy fit go give her belle. Make she end up like her mama. Yeah. The girl show the place there, where the room where he is, he just said that place is not good, it's not comfortable. And when you see this girl with the KO family people, children, they all look good, look fresh, good. And this woman is supposed to be commended because she's taking care of this girl very well. And the girl can reach 18 years. If you want her dad, she can look for her. Sir, there are a lot of secrets we are keeping for this girl. Because of public, we don't want to join them to mess up. And if we tell una the secrets, all women worldwide will stand up for KO family. Even though you have standing, you have been against her before. The guy was thinking that the white man abducted, maybe the man has a house and property. And that's why she, and when he found out that the man has nothing, that's why he run away. Because the wife, that wife she had, that wife that the wife she has now, that Promise, will not allow that husband to bring that girl in the house. Sir, will you allow your, no matter what, will you bring your daughter to Facebook to destroy? Never in this world, never in this world, never, never. I can never. If you are, wait, if you are in your, wait, sir, if you are in Promise shoe, if someone, even though you try to make peace with KO family, she did not agree. Won't you wait for 18 years for the child to decide and leave everything for God? Yeah. And there's no way KO family will not accept. It depends on the manner of approach. But okay, sir. Wait, sir. Wait, sir. Are you still in support for should the case KO family, they never give up to still they bring this child to her home? Do you still support her to let Promise have access to that child? No. Because they may brainwash that child against her. They will take her from her. She will go to prison. True or false? Yeah, exactly. Actually, I tell you one thing. This girl was calling the so-called Promise that now he have let him now go to back. That he's waiting for him to come and claim him back, come and do DNA thing. This girl was saying it, and they was saying it, and she said there is 2 weeks now. The Promise, the so-called Promise is nowhere to be found. That is the problem. Because you don't need this, you don't need this young girl. The only thing she was saying is that he thought that the girl have property. And that's what she wants. That's what she wants after. And maybe, and now, why not go and claim that guy, that girl when there was with the abducted father, the white man was alive? No, they want to use Africa power. He's a traditional man. You know? And you look everybody in the whole world. He wants to give saga. He go and give somebody like Vera who's the military, who don't know anything. You know, every day. Shout, update, update, video, video. Update, update, update for your own pikin o. For your, you know, so I don't know how some people, I come dey carry my pikin heart. No matter wetin. The problem is that Update. Vera, Abeg, una dey give me star, una dey give me love and like. Update. Update. Hey, hey, family. E don go. Hello, my people. My people, how do I look? This shirt, you know how much I take buy am? I buy this shirt. Ah, Jesus. Are we mates? We be mates. Do you know how much of my makeup? Do you know how much of my makeup? I be fine, I be big girl, my husband. She's looking, one thing was she was looking for view. That's the problem. And I think she hold Promise. She has a lot of secrets for Promise. She promised to back out now. She will saga Promise. So she want to use this. They must bring that court paper. And, yeah, so as you hold her now, you know, everybody is supporting you now. Maybe she will stop it because the way you are holding her now is seriously. Everybody has come out now to support you, and we are supporting Please, abeg, no una dey share. We want make we dey above her so that she go know say water dey pass garri. That girl must be out of social media. Make una go follow the process in a rightful way. Yeah, you are doing great. I really, I support you 100%. Thank you, sir. God bless you. Yeah, well done. Yeah, bye-bye. Bye-bye, sir. Let's be honest. Hello? Hello? Hello, Joe Pragmo. You are welcome. Good evening. May God bless you. You too. I want to also contribute, my sister. Okay. Talk, talk. Know where you are watching me from, please. Okay. I am living in Austria. Okay. I'm not living in Nigeria. And I don't know KO family. Neither do I know Promise. Okay. But this case, as in this case has been on the social media for over 3 months now. Yeah. It is really shameful the way my Nigerian people are going about it. I think they should go first to find out how the system works here in Austria. The way they are dragging this girl, it is very, very appalling. It is disgraceful. It is shameful. They don't know they are using their own to spoil other people that we like to help in case it happen to any of us. So what I want to say is this: in fact, my anger lies on the Bonita's relations. My anger lies on Bonita's relations. Okay. I don't know why the family of Bonita, they allow that girl to stay in the orphanage home when their sister died. Yeah. They left their relation because their sister died. Tomorrow morning, I even call the grandmother. I call the grandmother. The grandmother, that woman show say e don brainwash. They no care. They say me, they say Promise go go collect her. Promise no make move. They say make they no even care. No worry. Our conversation, I go do am tomorrow. Today I don tire. Tomorrow I will post it. More na know say they no ready to go carry this pikin. Wait, my message is to that grandmother. Okay. My message is to that grandmother. Know where you are watching me from. The grandmother, if she stand for that her daughter when the mother died, don't you know that that girl would have bring her here in Europe? No. Because the way they say that girl, KO family is brainwashing the girl, she would have brainwashed that her daughter. Yes. Tell that her daughter to tell the government, the only thing I need is for my grandmother to come and take care of me. Yes. She would have bring her so easily. And they left that girl to go and stay in orphanage home. Don't they know that orphanage home? If they say wait, if they say they even wise, before KO family involved, they for tell that girl make e go tell they say e need her grandmother. They will give her invitation to come and take care of this girl. Hello. Of course, of course, I'm hearing you. My thing. Of course, that's what I was saying. And they didn't know that that girl would have, because she's still a minor, she would have bring that her grandmother here in Austria. But they messed up and allowed the girl to stay in orphanage home. Do they know what orphanage home is here in Austria? They care. Do they know what that girl has suffered? They no care. Do they know the trauma that girl has passed through? They no care. Na the money that they think say e dey. Stay with people that you already you have a brown color, a brown skin girl, and you come out. Me when you dey go school, na only me wan be black for class. If to say I no be person wey you understand oyibo, I go vex, I go slap teacher. No, I dey patient to finish my school without no bad record. If you ask if all those Turkish fake oyibo ask a teacher question, she go answer them. You when you be black, you go ask the question, they go dey do like this, like say you no important. You don't understand? Now make a lot of people no fit dey go school. Exactly. Exactly. And they want that child to be in orphanage home. Well, I don't have much to say, but what I have to say, if they carry KO family, They think say oyibo like us. If they carry That girl, the oyibo fit dey use her take dey do yeye for bed for there. She no talk. The only time that thing will have effect on that family is if that Valerie of a girl is not answering another man's name. If that girl of a child is not staying in an orphanage home, orphanage home is classified as a place where a child that doesn't have mother, doesn't have father, doesn't have relations, where they live. If they did not allow that girl to go through that process, that is when the Ayalele will work. Amen. If only they abandon that girl in that place. Now any curse dey lay on that family, return back to their generation, even to their 50th generation, may it return back to them. Amen. But the only person that will be single out of it is Valerie. Okay. The only person that will be single out of it is Valerie. If I am Mr. Promise, she would have wait. Let this woman adopt this child. He would have come down, even if, okay, he claimed he brought her to the social media. If he's not seeing that girl on social media, would he have come for that girl? No. Because he has seen that the girl is making progress. Abeg, una give me star, give me star, give me star. Promote my page, share this video, guys. He had seen that the girl is surviving, that the girl they think that will die in an orphanage home, that will rot it there, is no longer dying. No. That's why everybody jumps out. That is why everybody jumps out. It's my son, it's my daughter, it's my relation. I am the grandma. Oh my God, grandma. You grandma, oh God. You have an access when your daughter died to come to Europe, to live in Europe. That child is a minor. Whatever she tells government, that's what government does. If she said, "I want my grandmother, that's the only person that will take care of me," she would have brought her their grandmother here in Europe. They know, they're not wise. That is in Spain. They would have said, "Okay, if you're telling the government it's me that you want to stay with me," government would have listened to make that child not to cry, because they don't want to hear a child, a cry, as in the cry of a child. They don't need it. The Austria don't need the cry of a child. Not only Austria, not only Austria, everywhere. And they allow that child to pass this process. Let them go to the court. Are they afraid to go to court? Why are they going to Ayelele? Na me they wan carry go. Na me they wan carry go. The law of Ayelele does not. It does And not if they carry me go court, the matter will, I'll go forget the matter. Wetin I wan go tell court, no be wetin happen. That one is their business. All I know is that for that Alice, who Una mumu o. speaking English, who will always blowing English. My darling, we love you. You love you, and you went and snatched the father away from the mother. She no get brother, he no get sister because of this husband snatcher. If at all Valerie is the Mr. Promise is Valerie's father, you went and snatched the husband and killed the woman with stress and emotional torture and put her in the situation she is, and she died. Now the daughter is making progress. You people want to come and rubbish her. They no. They want that girl to end up like her mother. Wait, they want that girl to end up like her mother. They want all those Arab to give her belle or Aduro boys to give her belle. Make she go dey smoke Morocco for train station. The spirit of the mother. No control, no mama, no papa. They can never do it. They thought they are destroying the girl. They can never do it. Valerie, if you are hearing my voice at this moment, you are a sweet child. You are a star. You are born to be great. Don't ever feel depressed. Don't ever feel, why is all these things happening? That is how to know a great child. You are a great child. Hold your shoulder high, but know one thing. Do that one thing that is right. Stand on your right. Stand on your right, my princess. Because all power is in your hand. All power to follow Mr. Promise, even if he did DNA test and he is your father, you have the right to say, "I am following you." You have the right to say, "I don't know you." And government will always obey what you say. And once they bring that child in from KO family, KO family is going to open page for that. All of us will follow him. We will support her. She will use her story to be advising others. I can't wait. I can't wait. That girl has to stand for other children. Yes. She's a star. She's a star. We have Now make me this my proud mouth vlog. Now so I go dey do, my children go dey use their story take dey talk for there. Girls wey dem go reach. Let me tell For you, what? I am not, Are you stupid? I am not a single mother. I am married. But I never pray for my children to go to orphanage home. Amen. They can never be in an orphanage home. So, Mr. Promise should go and receive sense. Alice should go and hide in shame. Vera should go and receive sense. But all I know is that if only that woman, KO family, has meant bad for that little girl, that is the only time all whatever they are saying will have effect. But it has never meant bad. She is not the mother. She is not whatever. But she has pity because she knows that orphanage home is not a place where a child is supposed to stay. She wants to bring her out. And if they want to keep that child in that orphanage home and stand as a mother to say that all their children will be in orphanage home and nobody will come to their rescue, and they will be there and they will rot it, and they will know the smell of orphanage. They will know the smell of orphanage home. They all will know the smell of orphanage home. This thing is paining me to my bone marrow. No. The way they are dragging this The thing say na our mama, the thing say na our mama time now we dey wey our men go, una go dey intimidate our mother in Africa, una own thing dey intimidate us in abroad. What? You dey mad? What do they mean? What do they mean? Are they crazy? Are they crazy? You call yourself a grandmother and your daughter died. You did not even show a love of a mother to even pick up the little child that he left for you. At least to put her in your chest, to always draw her closer to make you remember your daughter. Please, abeg, una send me star. I no dey see star here. Una make me no dey put number. If number dey there, they go dey give me star. If number no dey, they go dey give me star. Grandmothers love their grandchild more than every other thing. You allow your grandchild to be in an orphanage home, mama, and you are alive. Hey, orphanage home, if your child is an orphanage home, it means that you are dead. Mama, it's for us here in Europe, all of you are dead. That's No, she go dey bring Ayelala, she go dey bring Ayelala. Na only Ayelala dey know how to. That is what it stands for. All of us Thank you for the star. Thank you, thank you. Now that girl has no relation. That is why she's in orphanage home. And KO family is for us is God sent. She wants to rescue our daughter, and we support her to rescue our daughter to come out of orphanage home because it's bringing shame to us that our children are in orphanage home. These African people born through we go give government. No, she is rescuing us. We are proud of her. No matter whatever if they are dragging. False Promise did not come and use this the same energy if they are using on KO family. They would have used the same energy on the white man that the girl is answering her name up to this moment. I'm First, her surname is First. Valerie First. They would have used it. Yeah, they don't have surname. They are all dead. That is Yes, that is why. And they know Shame on you, Promise. Your first pikin dey answer another man name. Your first fruit dey answer another man name. Shame on you. Okay. May God bless you, my sister. Thank you, ma. God bless you. Bye bye, ma. Yeah. May God bless you. Thank you, ma. Thank you for the good work. God bless you. Thank you all for your support. Promise. We kpai me. E don tey wey you kpa, you kpa, you kpa, you kpa, you kpa, you kpa. Okay. Hello, my sister, the line faculty, my lady. Yeah. Well done. Thank you. Now, I promise I want to too. Okay. Mr. Promise, you supposed to know the law. No, no, na traditional man, traditional man don't follow law, they follow power. No be Nigeria, now you dey. You dey talk like who dey one kind village wey light no dey. This country wey we dey, you supposed to know the law. Promise. You supposed to know the law. You know wetin dey hold you. You no fit go court. You no fit bold. Say you want. No, I just said they say e dey airport the other day. E no possible. You know the law. Airport. You know the law wey come out hospital. Oswald. You know the law. That's why shame never let you go to DNA. You know, between me and you, know. You think na only to broke pregnant woman? You think na abroad we dey? Now, as a traditional man, wait. As a traditional man is to pregnant woman, then you are the father. You must collect bride price. You pregnant woman no mean say na you be the real father. Na him be papa for according to tradition. You pregnant woman no mean say na you be the real father of that pikin. I'm telling you, madam. I'm telling you, with all due respect, he's a traditional man. He's the father. Carry their tradition go throw away. That's why they dey back. Ababa, give me thumbs up, give me thumbs up, give me star, give me star. That's why una dey dey backward. Una carry una evil mentality, stupid mentality. Una take suffer our mother, our una take suffer. Now who go take am, go take am. Not people. Now una carry come Europe. That means una dey very stupid. You pregnant woman, you no take care of her. If you reach court of law, the first thing wey court go ask you, are you there when this baby was born? No. Okay. Who dey there? And the secondly, this girl no dey bear your name. You wan come claim am? How is that possible? No, they will change. KO family. Wait, wait, wait. Don't say that. Don't say that. KO family have to change that name to his name. In fact, I go curse that woman. Your stupid mother. He comot go bring Ayelala. Who Ayelala don help for this abroad? Ayelala no provide, no protect her pikin, make e stay life. Your Ayelala suffer, the man wey you dey fight for, he no even pay dowry for your pikin. They no dey pay dowry to our children. The man wey you dey fight for no dey recognize you. You dey fight for man wey no pay dowry. Is Valerie grandmom tradition. They don't pay bride price, automatically they are the father. And you are very stupid grandmother. Vera. Ah, Vera, I dey shame. Because if I dey talk to you, it's like I dey waste my mouth. Why I dey waste my mouth? If before I fit talk to you, you go come out with wetin you don achieve for life, your plan for your She get husband, she get husband, she get husband. You go post am. She get husband o, her husband dey Facebook dey fight for her. I'll bring Proud Mom Gist TV, make it come out. Mo come analyze your matter again. No, no, no. She get husband, if the woman get man. Husband wey you put for house, wey you put for house. She get husband, me I get husband, I no get. She pass me for there. My sister, you no marry, you no marry, but I'm proud of you. Thank you, ma. Your children dey with you. Of course. You no born throway am say you no take care of. They dey my roof. They dey down. They dey under you. No be you wey you open your toto take born throway am, and the children no even wear shirt. You even dey deny say na two children you get, whereas you get how many children? Five children, be four children. Na im make am dey fight. Na im make am dey fight for Promise because mama na mama. Promise, you wan carry your daughter, so-called daughter, because no be your daughter. Papa na papa. You go carry am go give woman wey be say no, you no even know cross responsible mother. You come carry update, update, update since how many months na you dey get? You dey shake head, dey show makeup wey beg go one corner. You dey show makeup, we dey open your face, dey put earpiece for ear, dey dance follow am. Dey dance like who bedside don hold im nyash, dey raise up one leg. You should be ashamed of yourself. Go and repair your mama. Na Proud Mom. Wait, wait, don't say that. Proud Mom is ashawo, na she suppose get shame, no be she. Ah, my sister, who call you ashawo? You fit fuck thousands of prick. You are free to do am. No, according to them for social media, I cannot try it. I'm a mother. When you are a mother, you block your kpekus. My sister, you never marry. Even when you marry, I'm a married woman. If man no do well, he no treat you the way you want am. No woman deserve to suffer. No, for them, they are, as a traditional woman, they have to, they are toto, they don't do it anyhow. We are easily to give. No woman deserve to suffer. If woman no get rest of mind for marriage, he walk her down, he die. Well, don't say that. According to our tradition, if you now your burial, they go tell. If you don't plan, they go tell you say why you go come out. They should go and Don't say that. Are you not a traditional woman? God forbid. We are a traditional. We have culture. Our mama no dey comot for marriage. Who are you to say that? Don't say that. That one na their own. Okay. See, Osinachi na Osinachi na burial they do. Na so we dey do am for Africa. I be Benin woman. If husband no dey do well, I go pack comot before they do my obituary. You have to change your thoughts. Our tradition in Edo State, you have to kpai for marriage. When you are a single mother, you don't have a boyfriend. Concentrate on your children. Concentrate on your children. Ashawo. They better die. Yes. Promise wife. Ah, in fact, God, you are a very stupid woman. You can't come out for pikin wey you no take care of, wey you no ask of. And you don't even marry when your husband, irresponsible man, wey you carry go pregnant im mama. At the end of the day, no be say you no hear say pregnant am, but you keep silent. No, they don't, wait, wait, they don't say that in Agbo. When you born with a mother, wait, when you born with a man for that have a child before, you wait for the woman to kpai before you support him to look for a child. No, God. You can't come out now. You can't call. No, madam. All tribe have their tradition. If ashawo go, if he go market, he go behave as ashawo. Yes. You can't come out now. You can't dey talk. Say Valerie, na your stepdaughter. Madam, is her stepdaughter. In Agbor land, when a woman is alive, they don't look for the child because she don't want her to come and take her husband from her. It's after death they force all man to take care of pikin. Na that Ajelala wey una carry, na go kill you. Amen. He said, he said, he said. Na that Ajelala na go kill you for The day wey they go still swear am for, the day wey they, wait, wait, the day wey they go still go swear am for KO family, make their name appear. But they go dey call KO family, they go dey call Mabel, but their name go dey answer am. That's why. If una no know the cause, if KO family carry, if you go carry Valerie for promise land, now that's where go reach the body. He said, But if that KO family no go carry pikin for promise land, na for orphanage house e go carry am. That cause una cause from KO family, na una house, na your house dey go, Vera. He said, promise land na dey go. He said, Everything una use una hand take lay for this life will become curse upon una life. He said, Whosoever go reverse una curse go collect. He said, Unless una no stand upon the sand wey God take create this earth. But if una stand upon the sand wey God take create this earth, una go collect am for all of una life. That girl pay for money till night, Vera, you go receive am for your generation. Not be only she has, whosoever that is supporting for her to stay in orphanage. Whosoever wey dey support that girl. Say make she dey orphanage home. All of una go collect am unless una no stand. Yeah, they say make they leave her for orphanage home, make they come for visit. But if una lay una feet take stand upon the sand wey God take create this earth, una go suffer am wetin that girl suffer 10,000 times. Una children go suffer am wetin that girl suffer 10,000 times. Unless una No, if they still kpai, they no get, they no still go help them. My sister, this curse no be your own. If they still kpai, nobody go help una children. Una children go become vagabond. No, their pikin go dey, e go dey orphanage. E go dey orphanage. Una children go remain for orphanage. Yeah, e go come vagabond. They will begin to pregnant them, begin to fuck them. Have them marry wey they dey life. E no mean na curse of their generation say their pikin. Na so they pray for Valerie say. Shame, na shame. I dey shame for you, Benin people. Eh? That's why me I be Benin, but I dey deny una. Even me, how you tell no? Na so me be o. My papa and my mama na be Benin. I was born in Warri. I dey deny. Me, I no be Benin o. My papa na be Benin. Me, I be Warri born. I dey claim Igbo, see me, don't say I be Igbo, I go claim am because I dey deny una. Una shameless. Una shame, e dey catch me. Even me o, I dey deny them. They go see, they tell me say you, they go tell me say you no be Benin. Like say I even accept. Vera, you suppose to enter house. Let shame dey catch you. You dey carry update, update. You carry the makeup here, nya, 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 nya. But man, no can get show glass here. Na show glass you want stay. But man, no can be here. Update, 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 update. Every blessed day, update. Carry one, carry weave-on for head wey be say you cloth wey you go buy for charity house. You know, if like say you know. I go let everybody talk wetin dem dey talk because na so dem dey come for our platform, dey insult me. My sister, if they insult you, you first know the person wey insult you, whether e worth am even for you to talk to. I tell ya. You know say that girl no even worth am for you to talk to. What is the point? At all. Wetin me care for na KO family, no sogu wey no sogu. No, you get people wey you worth am. My sister, that girl no worth am. No be even lie. Yes. That girl no worth am. Me, I care. If this no be my, if this say my husband will let me come out, first of all, na two things I tell that girl make e prove for all her years for abroad. E get husband. Two things. Which husband? Husband wey no put dowry for your husband wey no even carry you go Ishan land, go marry. Is that husband? That husband wey dey carry tongue put for mouth, na husband be that. If dem dey person dey call husband, you dey present. She get husband, at least me na ashawo na. Na wait, me na she get husband be ashawo na. I dey give my, they say I dey share my kpekus and I agree. My sister, you no get husband, but if you wan fuck your kpekus, you go fuck am, you get rest of mind. Yes, no be the one wey you go get husband. If you wan fuck am, na tears take dey fuck am. No, no, you need to pay first. You give her your Facebook money. Wetin that man dey enjoy? He no wan pay house rent because he know say if he pay, if the driver no see house pay. That's why he tanga for inside kpekus when he don She say I be illiterate. Throw many children. Eh. Ah. Uhe nya swim ba. O shoni hi. Oni ruhe. No, na let me, na me be ashawo. When I gbegbe ake mama se gbu everio. Obije, if you use am take Una ya gbigbe aja, you make better money. You make better money. Ashawo when you make better money, no be ashawo, na runs girl. Na runs girl, you know wetin you use your money take do. Yes. No be ashi, no be toto wey dem dey fuck wey be say better money and Facebook money you rely on. Okay. And Mr. In fact, I dey call Promise, useless man, mugu. Puppy. Puppy wey carry pikin. No be your pikin even say because How you never do test, you never do test, you never do test. Even though you do test, my sister, you no sure say na father. Okay. Even though you do test, you no sure say na father. Puppy, you carry your so-called daughter, you carry go give. In fact, na God na go punish you. Amen. Your, oh, wait, wait, how many go have larger report? You dey carry tongue, dey come out. Like goat. Like say na toto you wan fuck, na you wan lick. La, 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 la. At the end of the day, airport na you show, we no see you. Isaiah. We no see you. Valerie grandmama, you know say if dem dey pray make person no poor for family. No. Yes, so na 100 euro they take dey manipulate that woman, just 100 euro. You no go blame that woman. You know say e poor. Yes. As e poor so now, at the end of the day, they give her 50 euro just now. Now, yes, that woman go reverse it. Of course. That Ayelala money, na puppy, na e go give her. Oh. You no go blame her. You know. Puppy, as puppy send that money, now he go quick go answer because 10,000 go still come out for inside to buy garri. Yes, you no go blame her. At least Mama Valerie wey be dey give her money no dey again. Puppy no know where to go. He no know the right place to go. That's why I go Ayelala. If this say the Ayelala don keep people. We don see her finish for Facebook. We don see her finish for Facebook. You see this Ayelala, if you say don keep the whole Facebook people, I for know Ayelala though. That Ayelala, they don piss put. I tell you, they don. Like I carry. They don use kpekus matter. There is period they wash Ayelala. Ayelala no dey exist. Who you wan carry go Ayelala? You first of all sit down reason am. You don reason am. Ayelala kpekus, they don use kpekus wash. In fact, he put Ayelala man, he don suck kpekus tire. Ayelala don frustrate. If you never know, who Ayelala dey flick Vera wey dey shout? Ayelala, Ayelala dey curse. Ayelala, you never see dem carry curse. Who curse wan fair kill na you when your children dey chop burial rice? Na you when children dey chop burial rice. Eh? Na Ayelala go fair kill, na go fair kpai. Na go fair kill generation first. Hey, you wey abandon your papa, your papa is a farmer. How can a whole man like that is a farmer? You no dey shame? You no dey shame? You don't think about that one. You dey talk to mother wey fit take care of your pikin, single woman wey man no dey there for am. Eh. You are, in fact, you are a bastard. If you be my sister, I will give you poison eat. If you no love for this abroad, more na come ask people wey you no love. No, na they know everything. She's a boss lady. They know everything. They know everything. Na WhatsApp I take call you. If they bring you court paper, you see people wey go support you. No wahala, me I dey fear. No one know. You bring the big court paper. They don't know wetin they don't know anything about court. Who wan bring am? You wey wan go the court, they go know. Even Vera, you go appear for that court. And na who the one who go appear before? Okay, na Keo na me I know. I even know Alice. I been na Vera. Me wan call him name for there. Underage, then you dey bully for 63 months. Yeah, I know Alice. Na wetin Vera carry, na wetin Vera carry to social media now analyze. You no know say it's against the law. If you never know, make I tell you. For you to bring in that girl name for social media, even call her prostitute, it's against the Eh, they say na ashawo. She say na ashawo. It's against the law for this country. If you never know, make person dey tell you. Get it's good make person dey go school for the country. No, na me be illiterate. I no know anything. She dey call me illiterate. Don't be a nuisance to society. No, no. She dey call me illiterate. She know everything. You know say I be single mother. No be a nuisance. Single mother wey dey go school, you wan know the why dey go school, you wan know the law, you wan know the right and left. Yes. Yes, yes. You wan know the right and left. That's why you become. See, even though you be single mother, be proud of it, my sister. Me, I too gallant. You think I dey regret? I pray, oh. No be me come and say I be single mother because I love it. Oh, jump pikin. Then I go more your 90. Eh? My sister. In fact, my sister, I be a suffer. Eh, suffer. A suffer no, because those suffer wey our mother use us take go through for Nigeria, we no go allow make our children see am. Na only useless mother na go dey talk me our children. Me, e no care. E no care. Go bring the court paper, my Vera, you and them, una go bring am. If una never ready, make I show una the road of court. Una dey stupid. Una illiterate, e dey smell. No, na dem dey call person illiterate. Una illiterate dey smell follow una. Una no know wetin be law. If una know wetin be law, una no dey try this. Na Mr. Promise, na social media you want, na you want play pikin. Huh? Na social media na be court. No, na social media be court. Una hear na, na Vera be welfare, children welfare. Na social media na be you, na be social, na be You can't, you can't. You guys, na social media. Na Vera, na Vera, na Vera. Dey play court. You illiterate, eh? E dey smell. You and Vera, una illiterate. And wait, That one dey when the yoga aunt is talking, me, I'm interrupting the yoga aunt. I have to be sued. You una illiterate dey smell. E dey smell. My sister, abeg. No wahala, I get call. No wahala. Thank you. Many people dey call. Okay. Imagine they go just dey talk like say na only dem dey abroad. No where you for dey watch me. No where you dey watch me. Hello. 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 Good evening. Good evening, Mama. Bele. Yeah. I dey call for Germany here. Okay. Wetin I wan contribute for the matter be say, you see that Vera, for she at all to come online on Facebook Live, dey bully that small girl. I think she no know the law of the country. She know she's the boss lady. She's the boss lady that know how to shout without law. She don't know the law of the country because She know it. At least she can shout. She can shout. All this wey she dey do, I believe because everything concerning the country, concerning the law, everything, I believe say e get time. They no dey just dey jump into conclusion like that, say they'll take you to court or take you to jail for just for a short period. Na process be everything. So make she just dey wait, dey continue, dey bully small pikin, and dey sweet am, dey shout for Facebook like mad dog. Boss lady, boss lady. Hello? She's the boss lady. Hello? Yeah, good evening, ma. Good evening. Yeah, say make I support the program wey you dey do o, because Thank you. the matter e just dey burst my head for heart. Okay. You know say this Valerie matter and KO family, God go bless KO family. May God let us last long for this life so that we will take care of our children. Amen. Because this Vera, when they talk so, when the Adoro heart is dey, me dey pray make government for Germany never sit down for a case. Now that one you supposed to dey pray now, not be live video. No, na me when they rescue, na me when they fight for 14 years old pikin, na be bad person. Yeah. She when they call her ashawo, no be bad person. Make Vera dey pray say make never sit down for you. Make God, Germany government never go meeting for your head for your Adoro case. So that you know they run kitikiti, they run katakata. If they wear two set wig, you know they let person dey hear word for She's a fine girl. She dey dress. She get swag. Me, I feel wear am. So no be t-shirt and singlet I dey wear. You know say that Valerie so as e dey that age, you go fit make decision say who you go for. Even if e that whether na promise, that useless one. If Valerie even go sue, Valerie even go sue the Vera wey they wan sue person. Hey, because now you go fit make decision say I no wan follow this. I don't know even if they go do that DNA say. No be we dey talk so. Be father. If you make decision, I don't want to follow him. He go, he don, he for that definition, he go, no, he go fit talk as who you wan follow. See who I'm comfortable with. You know who you know may not fit follow am. Even though you get Sally, if care is not taken, wetin happen to Bonita go happen to her. Make you know say life, e no dey easy. Woman leave pikin. For how many years you no care about this pikin? Okay, let's talk of the child benefit. Na benefit KO family wan dey eat. KO family, they have four kids. They have been eating child benefit for long. They are rich. They not na finally money wan come make rich now. Or na Valerie for Paki wan make dem rich, wey dem dey drag. No, before dem know Valerie, dem no dey drag, dem no, na rent dem dey, na be? Now they are living fine. Yes. Person when e get two car, when e dey high, e no dey rent, she no dey rent. Na im dey find Valerie for money. Why you come dey think na Valerie property or Valerie money? Because na their plan be that, na im dey feel say another person want to. They are fucking people, they dey craze. The who don rich, don rich. Na wetin I just believe. Na poverty mentality, na im dey worry from me. Dey worry them. Even that his grandmother wey dey village, wey no know himself. Because if you know himself, you no go dey support bastard man wey be say you abandon your daughter for how many years? No, no, you know say all those our mother, wait. Our mother, pikin wey no get papa for Nigeria, no be, no, you know, it's a shame. Can you imagine such nonsense? You dey talk, you go dey talk about Ayelala. Who know Ayelala? There exist. Make dem bring am, but make e go follow the protocol of Europe. E no go fit just sit back for here and say, You see who the Ayelala go kpa na, make we see. He dey craze. Who go sit, who be If care is not taken, if they sue Ayelala for, wait, if they sue Ayelala for KO family, we go go sue Ayelala for promise if KO family go collect pikin for him hand or he follow the right process. Yeah. We go swear for promise, promise, we go swear for promise. They don't even give her a chance to adopt that pikin. If they never look the record of that woman, look at her, say they look their record. They don't feel say make KO family adopt that Valerie. If they get bad Godfrey, you are welcome. They don't adopt Valerie. No, man, no. They dey craze. Make dem go, make e go that place, make e go adopt Valerie. Make e go take am, if e kill am, make e go do that DNA. If e get some head, make e No, they want KO family to go collect her for government, come give her because leg dey pain her to follow the right process. Because na mumu, you don see mumu na. If you don just dey go to see the show, they give women belle, they change them to single mother. At the end of All women, no single girls for Europe again. They don turn 22 years, 18 years to single mother, abandon them. Can you imagine? No worry. Na men wey single boys wey never born before, na dey carry their responsibility. Make Ogun kpa una. For which village you wan find you go? Na Europe dem dey. Na maybe girl go grow, she wan marry, still marry white man. Dem go do the marriage for you, live their life for you. Who wan go Africa? The Nigerians too, na you no comot. Make una leave that KO family. Say, I no, the only thing I dey beg them, make dem no abandon Valerie. Valerie na, but I no don know why. I just like that girl. Dem no go abandon her. Dem no reach where dem dey abandon Valerie for. Abandon her for who? Abandon her for who? They should set her. For who? The level say this man no come outside to go do that thing. If dem adopt her, make dem no even dey pick promise call. Make dem no dey listen to anything. E no go pick e call. If you wan fight, see pikin, make e follow the normal process. If may God, they say they wan kpa KO family. If una kpa am, me I go abduct am. I go look how many people una fit kpa. Dem know how the woman dey. Dem talk say they wan kpa. Dem know how she take dey. Na you like the first week. Everybody get take dey. Everybody get as e take dey. Prove that thing. Yes o. That benefit wey dey pay me for inside. This woman check her. She dey okay. She no dey suffer. Dem wan come put na Valerie money wan come make her dey okay for you or you property. Wetin the poor pikin get? Wetin she get wey dem dey drag? You dey drag na this KO family, they don't want to help. They come, she get four children. If na benefit dey hungry am, she no dey chop benefit come right from day one. So what is their problem? No, na problem. Wait, money wey dem dey pay for, they say orphan, person wey be orphan, dem dey pay am 1,500 for hospital. Just imagine, the only thing I will just conclude this whole thing, the only thing is that if wetin KO family dey do for this girl, if say na the class good to this girl, that Ayelala, both their grandmama o, the promise and his wife o, at least o, everything go return back to the hundred fold. Amen. But if na, nothing just reach, because that woman is just trying to help. Abeg, the only thing I will tell you, if you dey close to Kemi, make dem no abandon that girl. That girl, she don too suffer. She don too suffer. Because orphanage no be where person dey stay. Even children wey dey take for people hand for this country, I know I still dey suffer for that place wey dem dey put them. Even when say na their parents go still go dey Person say when he say he wan sue person, wait. Thank you for the star. Person when he say he wan sue person, she no talk say na KO family may beg kpa Bonita. Leave them, but leave them. They never sue them o. Who was sue with the never one? Germany government never sit down for a case. Na that one. If they sit down for a case, you go know say this country too small for, even Europe go too small for us to stay. Now, for I don't know matter for paper, make it sit down for a case, e go shock am. You go know say that live video, you no fit dey enter live video again. They never dey pursue am, na him dey get anything. Na you still dey drag people. Are you mad? No, no worry, just help me beg your family. I beg dem hear me. We no, dem no get level. We kpai there. Dem will collect that pikin. Nothing on the level. Dem no collect that pikin. You collect am. God go give them long life. God go bless them. Amen. They are una good. No kpai una. Because they have tried a lot. Thank you so much. Eh? Amen. I really appreciate. Thank you. Okay, na And God bless you too. You too. Imagine, no sense. Leave her, leave her for there. You know me. Hello, good evening. Hello, my dear. I'm calling from Nigeria. Okay. Keep doing your good work. Thank you. I stand with KO family. God bless you. Vera is a mad woman. I think so. Vera is, she's mad. She's frustrated. For saying she want to sue me, I believe you, because who normal will not say a word like that. Yes, I'm a single mother like you too. I'm a single mother like you too. Okay. Vera, she's mad. Okay. I don't think she has a husband. Keep doing your good work. I'm with you. Thank you, ma. I stand with you. Thank you, ma. My Facebook name is Anan Nebisi. Okay. Uche. Okay. You can always see my comments. Yes. Thank you. I stand with you and Mabel. Thank you. Useless woman. She will not mind her business. Thank you, ma. Please, you people should go. If you know any good church, go for anywhere you go. Anytime you go to church, pray for us. Pray for KO family. Pray again. Let their juju turn against them. Let us stand for a motherless child. Yes. You probably should go and take her daughter. Yes. Because of the 11th of July, he ran to Alaya in Benin. Don't mind him. Let him come to Austria and take his daughter. Ungrateful element. Thank you, ma. Vera is mad. Thank you, ma. Vera is mad. Thank you, ma. We're all watching. Thank you, ma. Okay. My dear, keep doing your good work. Eh? Take care. Thank you. Bye bye. Thank you. Hello? Thank you, ma. Thank you, ma. Na network, Nigeria number. Yes, so I also come here. 10 o'clock, I'll come here. Hello. Hello? Hello, ma. Thank you very, very much. Oh. God bless you. Abeg, wetin I wan just talk. Make KO family no vex. If you dey watch, Auntie Mabel, abeg, that your house, you dey kill me for France. Oh. Just from outside video am, rant. Hey. Because e be like say na that your house, na im dey kill them. Most of them no fit do. Na im dem think say make you want to carry Valerie property join that one. Hey. They get more. Video am well because me I never see am. Me myself wan see am. Make the and Vera, una no suppose to dey follow am dey talk o. Me, I no go answer am o. Talk say how We stand for KO family. I no go answer am. Lalai. Listen, Auntie, no vex. Vera talk say her sister get problem. Then e hear am. E dey talk say his sister problem never concern am at all. No, another outside person, KO family, na e hold am for brain. No say that Vera no well. No, they say na prank. He say na prank. Na prank. Na prank. Okay, na prank. According to them, I don't know. Okay. Even though na house and property wey KO family get, na im make dem dey jealous. Another thing. Who dey first make go work to buy house? Go and work. That house, that car, the living of that woman, na im dey kill them. No be another thing. Okay. Na im make dem talk. Remember the beginning of this issue. Na wetin I dey hear say KO family buy a man, buy a man. But why now na Valerie issue come, they come hold for hand? Eh? Promise no go fit collect am because moreover, no be Promise get that pikin. Promise know say if he do DNA test, no be he get that pikin. Na problem he go enter. He no go mad come out. Na im cause am. Promise no go mad come out. He no go try and come out because Promise himself no sure say whether na he get Valerie. Na im make am never make the DNA test. Dem, no be matter of say na money I go say the man no fit take do am because he dey fear. If he come put in now, they come ask am for DNA test. He go come. You know, and secondly, you no wan carry responsibility. Thank you. All those things, because he know say definitely they go charge am. No be say they go just give am Valerie just like that. They go tell am say, see how to do and when to do it. See the amount of things wey you go do. Eh? Na im make, na all those things, na im Promise dey fear, no be another thing. Promise no dey fear because he dey fear say no be him get Valerie. Worry, me no be say I say Valerie no know if papa, I no talk that one o. You go even bad say no be Promise, no be him get Valerie. You go bad say maybe na 50-50, na, no, 90, 100 na e go be. E dey fear to do am because I wish na Promise get am. Promise for don come out since, go make the DNA test, show am, prove am to the world, follow the right process. If they say they wan go bring the Ayelala paper, that one na just, they wan just use that one cause kala. Hey, baby, baby, Ayelala, hey, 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 Ayelala, No, no, forget Ayelala, Ayelala no dey kill. As soon as say Promise no see Valerie, no go, KO family no go that man house, Promise house go see the pikin. Na government house e for go carry am. If the Ayelala, the Promise no fit go give Austria government. E no fit even afford, e no fit even afford the DNA sef. Now cheat. Maybe even though if he afford am, for example, let me take a Promise no be get Valerie. Okay. If na he get am, make he go make the right process. Nobody drag am with am. On the 11th, he's 2 weeks now. They hear that on the 11th. Eh? Now, today na first. If you still try, make you still try your best. If you try your best now, me, I don't even know wetin they dey drag for this issue because me know say if you try your best now, they go inform maybe, may see wetin dey happen. They must definitely say, okay, go do the DNA test. They come do am, they say and say na Promise get am. They go come carry the pikin go give Promise. Just like that. Just like that. You know how much you go pay for about? But that one no go concern us. That one na Promise go come hold am. Yes. Go pay money. You are right. Yeah, that one no concern us. That one no just, that one, na those things he dey fear. He just want make Mabel give am. Even though for country when I dey so, if papa no first sign for pikin when he born, the papa come after some years say he wan sign. Na money for court, no be free. Okay. Talk less of that one wey he just, when that orphanage home when the girl first stay. That one no concern us. That one na his business. Then for me, make KO family no just all those things. Me use am. I for even beg KO family, me no talk again. Me just dey live the life dey go. Just forget the stupid things wey dem dey talk. Na wetin me still tell am. Me believe say this thing start out of jealousy. I no fit lie you. The thing start out of jealousy. Then they jealous that woman. Then they jealous am. The beginning they say ashawo. They say he do his husband this one. Now they say he wan use the pikin take, he wan use Valerie take get money. No, they say she said she dey use more Valerie take dey do ashawo work. Yes. Which money never? If Ah, she wan come sue me. Forget that sue you. That one, they don't get work. I mean, I know wetin I dey talk. With all those things. No wahala, my sister. People dey call. Make we pick other calls. Yeah. Wey they want to use and take through the platform. Maybe. Make we pick another call. You know, they fear am, make you move that thing. Fear who? Fear better people now. I pray. Oh. Hello? Hello? Yeah. Ah, wow. Essential commodity. Hello, my sister. Good afternoon. Hello, everyone. Yeah, good afternoon. I want to contribute to. And then afternoon, we still there, still no. I live in Germany. It's afternoon. It's evening. It's evening. Yeah. So, I have a little thing to say. Please say it fast, say it fast so that I can pick some calls before I cut it off, okay? Is that? I say you should make it fast so that I can pick other call to stop, because I've stayed long here. Thank you so much for your good work. Thank you. That you are doing. God bless you. And please, I hope KO family is listening to me right now. I don't like her to be coming now to explain to anybody anymore. Yes, I think that is a see finish. Yeah. And e go be like say they reach to give, to answer. Yes. Na see finish, na be that one. Make she not come out again. Only explain. I not, if she dey do it, dey vex me. Because she's a big woman. She should stop it. Me, I won't do that. Me too. Me too. Me too. I've said it without number. I don't talk am. If you dey talk to me, I ignore you. I know say you no reach to explain to. Hey, hey. You say for this, they say want sue you, pride month. Vera want to sue you. Hey. Asylum seeker. They want sue you. Hey. She said, wait. She said, Alice, the Ashawo Alice wan sue me. Ashawo wey get car. Husband snatcher. Husband snatcher. Make I tell you something now. What be name? Promise and the other one. Let me tell you. Make Promise go do DNA test, and on the level wey dem give am, na him reach. Make her own family. If he carry that pikin, make e no let Promise contact am, because definitely the pikin don be him own. Yes. Who help am drag am. Yes. That pikin no be Promise born am. At all. According to law, at all. I dey tell you. No be born am. Uh-uh. Vera dey, make I tell you another one. Vera leave information come for me today. Vera pikin go steal, the senior one. Dem beat am, e dey hospital. He's about to die. I'm telling you the truth. He no die in Jesus' name. But he no go die in Jesus' name. Person wey he put him own, you put your, well, this, how do they say it? You put your wahala for another man. Man, person wey he no do you anything. Woman wey he no do you anything. The other day, he dey laugh KO family. Say he know wetin he want. Thanks for the star. Thank you. You want? He say? No be you, no be you. Ah, he say wetin she want? She want make KO family make e no dey get views again. Uh-uh. She talk am, she talk am. Yeah, she talk am. She talk am. She just dey laugh. Yes, I don succeed when she dey deal with gist. Is it gist for me or gist love or what? That lady wey interview. Yes, I know, Joy. Yeah, yeah, yeah. Valerie. Yeah, he said that wetin he do KO family. You no see am now. You no dey get views again. Na wetin I do, na I go do you. Uh-uh. I say for real. This thing na just, what do they call it? Na heavy. I say na make I. Naomi, you are welcome. Iyore, you are welcome. Everybody, thank you. So no. I don't want to dey explain. Wetin you dey explain for now? My sister, we don hear. Make people dey call me. I pick up that call. I will soon come on here. You people should make it short. You people should make it short. Make it short. Make it short. Hello? Hello, good evening. Good evening. Thank you. Thank you for the work. God bless you. You too. I really appreciate. You too. You don try to call. I beg now, I want to send Oh, wow, thank you. Thank you, everybody. Grandmama, Valerie grandmama and Mr. Promise. I wan speak our dialect. Ne Valerie kane, wa go ye many here, ohuma, ncha cha ncha. What I mean is that dem no dey beat who do good for person. Wa go ye many here, ohuma, because ihe KO family me, emeni ne Valerie rendon. And dem sure say let Valerie, who le Valerie enya, all poor has ya ya mo Valerie. And then they call re Oshin before onyocha la adopt Valerie. And the ne Valerie can le Valerie can. And then they go get policy leki 5,000 no. No, as dem fit dey contact from Valerie now, dem no dey get there. Dem dey happy. No worry, make we carry am come house first. Contact finish. If really say na money, na promise say dey entice or people dey threaten them. Na God na go even judge, you understand? Because no be as Africa be, no be so here be. You understand? KO family good, no go ever kill am. For the good to kill am, e go kill who he want for it. That is promise, na e go kill. Amen. And the Vera wey dey carry the matter dey go, wey dey say dem must see the end, dem must see the end. My sister, na small small dem dey carry person matter put for head, make e no break person head. You understand? Time to come now, this Valerie wey you dey see now. Abeg, una give me love and like, abeg. Allegation upon that Vera. The case go too tough because that girl, na that go drag her enter social media. You understand me? And promise, that is Valerie mama, brothers and sisters. If I say na dey aware of all these things, make I come out for the truth. Make I come out because the truth is very bitter. Make una come out, because no be all this, this one say, this one say, because social media no go give una pikin. Now, KO family don go drop the pikin. Promise, don't tell me where Valerie ba won. Ọrịkwa mma, ịgbake ụka ewu. Onye ịgbake ụka ewu, enye nwe onye ọzọ, ya ebu ya ka, ya ebukọ problem ya onye ọzọ, ọzọ ebu ya alụ ọgụ, ọzọ ebu ya egbu onye hụ mmeli ya ọhụ ma, ọrị mma promise. Ọrịkwa mma, and nne Valerie ka ni, dodo ka na yo, ene ka ni, dodo, dodo, wofu ka, because I live on ọrị n'ize, ebe nwa ọzọ hụrụ iwu, ọrịkwa n'isi ebe ahụ hụrụ, ọla aka fụfụ. Ahụhụ ka nwata hụ lata. Ememe ndị nwe onye dị ha ọzọ. Ebe nne kwake kwaye nwa ndị ahụ. If people wey don die, they dey see road. For this one, they die this pikin. That woman go still dey shed tears for where she dey. Because una don make peace for that girl. Watch out now, the way progress una dey show that girl. Una dey make that girl strong, and una dey give that girl word when e go come and talk time to come. Na be that. No wahala. May God bless you. Thank you. God bless you. You too. Anybody wey say wan kill you for the truth wey you stand for, he go use the head take carry am. Amen o. Drink water. Except say no dey drink water. Except no dey match this ground. You no dey put leg for ground. No dey match am. If you dey match ground, dey drink water, dey eat pepper. Anything wey you plan, go use the head take carry am. So shall it be for KO family also. Who dey plan evil against that family, he go use the head take carry am because na good that woman dey do. If nobody dey do the good, nobody don bring one naira come out. Even one of their friends wey dey speak out for dey talk for Vera this thing platform. He dey talk, he dey say, KO family, who wan say, where were you when Valerie mama die? Why you no go offer Valerie water drink? Why you no go offer Valerie water drink? Kí ni sẹ́ni dey Valerie be the guy? If we put it, My sister, you don too, no wahala. Me, I pick other call here. I beg you. Thank you, my sister. You are welcome. God bless you, eh? God bless you. Thank you. Hello? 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 Come out now. Him children that time, five children wey he born for house. You know say that 2017 when the thing real. Hello? Na 17 sef, abi 2000, no, no, 2017, Hello, talk. 2019. So na that time the thing dey happen. Good evening. Okay. I greet my people, I beg. I be say I go school like that. I wan just speak broken English. We no dey go, no be English competition we dey. Talk anything wey you fit talk. Okay. I beg, wetin dem dey call those family wey adopt that girl before? KO family. I beg, make dem no, I beg, make dem no vex. Make dem take everything easy. Their God go fight the battle, because Benin people dey use am make parable say, hand wey feed person, dem no dey bite am. Yes. As far say e come be say those people now, those Valerie grandfather and grandmother, dem don see 100 euro bribe. Dem don start to dey carry their head round up and down. Dem dey disgrace themselves because of 100 euro wey that useless man go give them. Now dem no know where dem dey again because of 100 euro wey that man give them, wey e take bribe them so. The first message wey all those women, that man and that woman leave their grandfather abi their grandmother, I don't know. The first message you play am, I listen to am. Now dem come still change mouth again because of money wey that man give them. Okay, so dem wan try, KO family now, dem wan try make the good wey those family do for them. Ise o. Grandmother and grandfather and that his father, who even know whether na his father as that girl talk. They can do anything. Desperate people can do anything. Don't be surprised, no be them. Egbe wome o. Oh, you know, how many of us wey dey be Benin go fit do that kind thing? Hey, old papa and old mama, they no know right thing to do. They see truth. Come, Ajelala, Ajelala, Ajela. Oh my God, I no wan talk pass here because if I dey talk, many people wey dey listen to you, they go know who dey talk. Ajelala, Ajelala, Ijimegwa Ajelala. Ogwe. Ajelala, Ogeniu. Oge, oge, oge. Oh, ya mu area, ne ya mu area, ne gige mi uwe ya wari go na wa ya mu bogbo ma just like that. Oh, ni ya to bi ya uni. Oge ya degbe bu ya de. Oge ya bu ya de. We ma ne no te bo no wu. No, ati ebo ku, ati ebo ku. Na ka so doge police ya ori abe. Ajelala ki. Igo ni ya ya bribe, ni ya ya le yo toto eni. Oge no ya to no side that ya. Egbe agwe ya beterio. Ologe ne nai. Adegbe, adegbe no ri e ba e no ma. When have you can take care of that girl, kedere ade? We ya magogo. Emi no love you, no sorry, no boy, na the age of worry. Emi no dia say ya, ja, fight, they no take time. No, they say make they leave her for orphanage. Say, you know me, papa na papa. She no, you know me, she no dey complain. Say she's used to Igbo food. Hell, Saloko, ye men no orphanage, ye men never nikin. Ye men never nikin. Ye men never nikin. Era no ma en ne, era no, era no winyo, era. Ye ni popo yo, ye ni we support I. Oh, la revo look, look at my son I. Ye no we gbado e pe tu na. Some of them inside, they are so mad and crazy. Are we, are we, are ni ma en ne gbe ne gbe yo. Oh, what pussy. Ozo, ozo, ozo. Oh, Larry. Oh my God, oh my God. No, damn it, ero de mwe. Ero de mwe. Ero de mwe. Iwa si ma bo, ya se yo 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 ha ni egbe. A o ge de gbe pa ni ya, be ne ya se se ya mo bowo. Ne ni ya ya ri obi o ha ni jo po ku oni re. A o e pa ni ya ba so e pa. Iya se ti ri obo re, iya isogun ya egwe. Iya isogun ya egwe, iya ba ri, they no fit stop am. Oh, la, eke o family wa dane o, wa la wo wo, kugwe ka o wa we. Mi na gbon ma wa gbe, kugwe ke mo. They go say, I just dey watch some people, you know me, she no dey complain. Even though I no wear good cloth, if time reach, she go wear. Just, like, seriously. Ha, Salobo, na wow. No, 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 no. Edo gi Edo, Edo ni meka e. I say, make mama, but make respect because now your words, your maturity go make me respect you. I no fit get sense pass you. I no fit get sense pass you when you dey find respect for my hands. Oh, mama, what the Age na number these days. Age na number these days. Ene ma ni melele bi je me benu mi ene na ene ma ni lele be Facebook na wa wa tene no ma. Iwa mwe, iwa mwe boy yo we just good. Imwe ni me jo ni me wa mi be ba ni Kate Bellage. Ene politic me mo bo fight yi. Okay. Ene ne Nigeria ya ma ene mo bo wata. Inyogwege. Inyogwege no be ruwa ya bo ke munika na. Me kata tu agbogbo ya ma lele ri owa. E life na, uga kpokpo ma gbe, a je imi re gba we. E politics me itebe u. E politics me itebe u. Ya we, me iwa ge, because if you ignore them, they go take you for fool. Ama me ya te ma gbo wa, the way Nigeria go take better. Now, na matter of all person. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. La ogo bi ọkàn náà níyàwó bi ọ̀hán náà. Ẹ máa ní na gèlè ayé rẹ. We not those here. Ze ahie. O veve. Jo bi ọ̀hán ní egbe. Ah, era mi mo mi ame pe ra mi. I will never forgive you as a Good Jesus, you are welcome. Ó ṣe gbọ́ mi rẹ. They say, "You know me, leave her there. You know me, na that one they pay me for." I say, "No wahala, my sister, I wait. Any pick ya re pa mari." Ọmọ náà bá bàjẹ́. Papa na papa, you know me. Hello? Look where you dey watch me. Papa na papa o, even though he's useless. Papa na papa, Africa mentality. Hello? Hello? Hello, good evening. Hello, my sister, good evening. Thank you. God go bless you. Amen. Your good no go kill you o. Amen. Your good no go kill. Everybody dey see your handwork. Na forget. Na who do bad, na im curse dey reach him body. Amen. You no do bad, na fight you dey fight for Valerie. Promise, that Promise, I no even sure say which, e no even dey abroad. E be like say na village. We no know where e dey now. E dey use London number, e dey use Nigeria number, e dey use all number. Abi, because if e dey abroad, e go know the law. Na village. Maybe na SIM card wey e buy before when e born, when e pregnant Valerie mother. Na him And we never sure whether na him give am belle anyway. Yes, na village, because like say e dey Europe, e go know the law. E go know the law, e go know the right thing. E suppose appreciate KO family wey dey take care of him daughter since. Okay, e wan, because say dem be agbo. E wan dey fight am. As a traditional man. Promise, your shame dey shame me. Me na, I be agbo woman. No, they say the way he talk to man, like say na man wey e born throway. The way he talk to man, KO family no get respect. Na all man dem dey respect. Ne lo ne ma kpa una there. Because say you get gbola, because say you get gbola, you don be man, they go respect you even though you useless. Even though you useless, you are a man. For your papa house, be useful. But since now, since over getting to 2 months now, where you dey, flight no dey reach there. Abi, I no understand. Abi na bicycle, abi na, I no understand. So since I no fit reach Austria, wetin dey hold am? No wahala, my sister. Move from the country wey e dey. Na bicycle. E still dey road. They know she said she dey Germany, she dey farm am. Abeg, if you get my address, go give am. Give am. No wahala, my sister. Make I pick up that call. Oh, where I dey find address. Now you talk now when e be bush people. Abeg, look where you dey watch me from. If you wan call, you first look where you for dey watch me. Hello? Hello. Good evening, sister. Good evening. Abeg, I fit contribute? Yes, talk fast. Okay. May God bless you for this work wey you dey do. Thank you. Wetin I wan talk, the time wey Valerie dey, wey that white man adopt Valerie, where this Promise dey, this sperm donor? She keep am, wait, she keep am say as investment, say na her head she go take reach her pikin and Alice. Na im make am no work, make e for get meaning. E abandon the mama, go carry Alice, wey be ashawo. Promise, if you dey listen to this our live, this live video right now, you are not a father. Shame on you. Yes, you are just a sperm donor. And Vera, how market? Vera, how market? Vera, how market now? Na Facebook wan give Promise pikin, market woman. You say you wan sue Proud Mom TV. Go sue am na. Na only you be tiger for Facebook. Na Facebook go give Promise pikin. Make Promise go Austria na go claim the pikin. Make go orphanage home, do the right thing. Make you stop this madness wey you dey do for Facebook, Vera. It's too much for you. Thank you, my sister. Welcome. God bless you. You are welcome. They no know. They no know say the people dey watch. People dey watch. They dey watch. So, five boys. Even one of them sef now sef, e dey hospital as we dey talk now, because they say e go thief. As e go thief now, they come beat am well well. They say they no know whether e go survive or e no go survive. Yeah, I call this woman, but na the last call wey I wan pick be this. The rest of una, please, tomorrow we will continue. I don try today, okay? This woman don call, call, call. Miss call wey I get more than 300. Hello? Hello, my sister. Hello, Good my evening. sister. Good evening. Good evening. God bless you. God bless you. God will increase you. Amen. God will promote you from one level to the other in Jesus' name. Amen. Yeah. What I want to say, I don't want to talk too much, is as e be say this woman, e adopt the pikin. Thank you. If e be say na white woman, na e adopt this baby, this Promise, he will go and meet that white woman and say that he wants her baby back. If e be say na white woman, You know, as a traditional man, now they can do it to black. But as a traditional man, so you can do it to your own. After you abandon the pikin, you can do it to black. White woman now, na e adopt this pikin. This man, he go fit come out and say, "This baby is mine, make dem give me." No be the, wait, no be man wey first adopt the pikin name. Wait, no be the man wey, wait, no be who first adopt the pikin, the pikin dey assign name till today. Because nobody dey answer that question. Say, if e be say na white woman or na white man adopt this baby, you fit come out and say, "This is your baby, you want the baby back, make dem give you the baby." Because I no see any sense here wey be say people, they dey abuse each other for Facebook, curse each other for Facebook because they adopt your pikin. Instead of you to be proud and thank the people, you are making trouble, fighting. Because me, I didn't see any fighting for here. Because if you call yourself a father, you're supposed to do the right thing. Supposed to do the right thing. Now the baby is there. The girl, she's there. So make she go there now. Abeg, make una like and follow this page o. Make una give me love, follow this page. God bless you all. Make you go collect the baby. If e be say na white woman na carry the baby, I don sure that this Promise, he will come outside and say, "This is my baby, give me my baby back." And this Vera, I don sure he will come Flora, out, you are right. Abusing the white woman. I don sure. I'm not sure because this is nonsense. Thank you, ma. God bless you. You are welcome. Thank you. You are right o. No, na black person. As e be black person, they can do anything. As e be black person, you can do anything to them. You know say na only they sabi do everything. See curse. No be small curse o. Hey, hey. No be small curse. No be small curse. How many missed call I get? Wait, make I check. Make I call, call. Come on, I no vex. The one wey I no fit call back. The one wey I no fit pick e call. Make una no vex. Make una no vex, eh? Okay. Oh, I be want stop o. They don go. Ije o. Hey, hello? Na God even stand for KO family when e be say dem no know. Sorry, I fit call just now. What of if Promise pretend come collect Valerie from am? Maybe, for example, dem dey say dem for do am one on one. How wish dem come dey do am one on one for inside house? For the soft mind of the Mabel wey I see, be like say she be get soft heart small. Maybe the time when she say adopt Valerie, na Valerie don come outside. As Valerie come outside now, this man go come dey try to. E for carry am run, e go carry am run, e go force am carry am run. Mabel for enter problem. Na God even tell, even come expose this man now. Yes. Facebook, wey Yes, yes, yes. You are right. Whether you get my point. Make Mabel just dey thank God say no be so. You know say some people dey say dem for do am house to house. God know why e no send that house to house. Maybe Mabel now. You know say if you no fit get body, for don dry like boga. Sorry, me no vex. No be lie o. Na God save this woman o. You know say e good as she try, as she test them to know the kind person wey dem be, whether na people wey go put her for wahala or not. So as you just tempt them, eh? Now they just really bring out their attitude. Na God save KO family, na God. God just do am for am. She no know wetin God do for am. She no know, see message. Well, please, I was on your live video a few minutes ago. Please, ma, I want to let her of your video. Ah, ah. Video. Oh, so proud mom. E dey pain me say I no fit talk for your life because many people dey call from Germany, so your life dey busy. Na God go bless you. Osalobua ra fian gbo e. Kemi kemi ya muri oboji to Osalobua ra fian gbo e ni Jesu. Owo ara manu, ode ra manu. Imo bo me ni hiata. E Valerie, when ya ri e Promise. No ma enoje de ba e lady ni no unu nyamani. Omo no bie e Nigeria, o ma ti e kokefo, o ma ti e kokefo, o gwa logere no mu bare. Ye ge KO family we omo no wa me gbe ya ge ya. I ma bege we ni ya ge. I ma bege ya. Abeg, I don true for today. I don tire since morning. Thank you guys for watching. Una wey I no fit pick a call, una see I say the line dey busy. I see una message. I see una message. Okay, God bless you. I go reply all the message. Tomorrow, una go call. Okay? Thank you, guys. God bless you all. Good night, everybody. Make I off the phone sef. Okay, make I off am. Make I off the internet. Okay? God bless you all. Thank you for your time. Thank you. Please, if you never like and follow my page, do me favor. Like, follow my page. God bless you all for standing up for Valerie. We the good mother, make we stand up for truth because we no know who go be the next. Who no follow us take care of pikin when e dey life? No be when we don kpai, dem go follow that pikin because that pikin no know them as papa. Okay? That pikin no know them as papa. So, make we no let people to use their own to spoil our own. So that make people no come dey fear to help us in times of need. It can be your turn, it can be my turn. We no dey predict life. This death of a thing, na here, na im dey put am. Dem no dey predict am. Na im make us, we no need to dey support evil for evil. Women, let us stand up for women. Thank you all for your support. Thank you for your understanding. I'm not biased. I will stand for Valerie because I am a woman. In case, make I still see who go help me in future. Make you still see who go help you in future. Man wey abandon pikin for you, no fit come spoil your pikin happiness in future. Pikin wey dem no follow you take care of. Dem see who wan help am, wey dem ignore am, ignore the pikin. Dem go say road no dey. Good night, everybody. One love. We stand for truth. Bye bye for now.